se faifa ale le mai foi o au nei o ke le ko foi a o mami foi le o siva on ka ko ke le ko ika Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelo tātu watunu i te tawarunga le ngā ruenga usi mai alau whaafonga. E tasi le vai aso le ato e malolo umai a o ngai lo tātu watunu ai whaatino ngā ruenga o pui pui ngai ala le wha mamao no fuanga uma o lo tautu ufua manu no fuai ini seti le namu e whiawea ina le vai rusi e mafuai le wha mai o le fiva o pona iwi le tenki fiva. O se ngā luenga o le a whana i fo i mano fuanga tūra lata i whale a onga. O le whono le kāpeneta le vai o se neina whai ai le whai unga, i a toi malolo uma whanau mai a onga, a matatu le le asonga fua a sawe o i le asfarei le vai o se fau. Ai whaatino ia ngā luenga o pui puinga e peo na whautua ina ai, e le sui pā le mia le atunu atoa, ina ia ngā luru e whaatasi, whapea au nanga le malo, ai mai se le mtanga luenga o tina mtamai tai, a tina e o fioanga maanga fiso tai. O le teimi nei ua pepesi le wha mai i le atunu ua atoa. Ma ua wha atubulia fo i le wha mai, ai mai se lava i le vaenga o lo vaia whanau ia po le tato pediatric wards. I lana whanutanga i le asolulu luas frutolu i ulai lu odua lima. Da tala noa ina ma wha mauni ai e le kāpeneta, fuafuanga ale matanga luenga o le soifua malolo ina, mo le sitia o le puipuinga o le atunu, mai le pepesi o le fiva pona iwi, ma lona whaangaio inga i vaenga nei. Mua le titala ina o le ofisa tututonu mo whaalavelave whaafosei po le tatou New York, mo le whaafoina o fuafuanga e tali atuai i le pepesi o le whaamai o le fiva pona iwi, e ngā lulue whaatasi ai ma le matanga luenga o le soifua maloloina. Lua, le whaatino o Paul Kalame whaalau iloa mo le sitia o le puipuinga o le atunu. E awhi ai ma whaamatalanga o fuafuanga ma lona whaatinonga mo le sila fia e le mamalu o le atunu e tawala atu i le New York o le tato National Emergency Operations Center. Tolu, Whaatino Paul Kalame mo le whaamamaina o Malta Malawa. Whaatama ia no fuanga o lo ronofua namu ma vaitoa. Mai te talo atu mo le lango sua a le matanga luenga o tina, tamai tai maanga fsotai. E ngā lulue whaatasi manu ma fioanga, i tū malo ma whono whaavai.
Ia whapea foi i le matanga luenga o pisinisi malaipa o le atau la mua e ngā rurue whaatasi ma pisinisi mo le wha mamaina o lotoa no fuanga o lo whaatino ai pisinisi. Whaatasi ai ma le wha malusia o matanga luenga ma wha lapo te patonga uma le malo ina ia wha mama o fisa ma no fuanga o lo ngā rurue ai. Le fionga tuala te vanga Iosefo Bonifacio o le sui pālemia o le malo tausi, i se vaenga o le nasau nuanga whalawa i tele i walo fesota inga le malo. O wha iloa le mtanga aruenga o le soifua malo loina, talu mai anu wari o le tausanga nei, e o mai le masina le nei o iulai wa wha mawina e awhe fitu se lau limas furuono, ngase wa wha maunia wa maua iaunga o le fiva pona aivi. Wa wha iloa fo i le mtanga aruenga, e lua vairusi o lea wha mai wa pesi ai ro tātu o tano, o le dengue fever virus tasi, ma le dengue fever virus lua. O nisi o tāpenanga mo tonga fitinga ma puipuinga o wha iloa lau tele, e le fionga i le sui pālemia, o le una ia leo tūlanga mo o mia, mo le ofo ina fua o le toto po le blood donation, e taula mua i le society o le kulu se mumu, e ngā lulu e whaatasiai ma le mtanga aluenga o le soifua maloloina, ina ia lava pa ina toto wha leo mo ngase tinga ina. Le whaata oto ma le whaatulanga ina o vai ngā tupe, o lo wha anganga mo wha lave tutupu wha fuose i le malo, mo le whaatupe ina o vaenga mo o mia e tau walantu le mtanga aluenga o tupe, le whaatino ina o whiuta na inga tāle whea ngai, ma paanga mo le whaatupe ina o ngā aluenga mo o mia, a le mtanga aluenga o le soifua malolo ina e tau walantu, i le mtanga aluenga o le vai, fafo. Whapea le whao ngā ina o ta vale, a mtanga aluenga mwhala aptonga le malo e fesoa soni ai, i ta vale le mtanga aluenga le soifua malolo ina, mo ngā aluenga whaatino, ma o lea whaai unga o lo oonga tasi ma le te iala, mo wha mai e whiawea i e namu ma i niseti wha la fua. Whapea i le tūla fono o le soifua malolo ina, o le tausanga e awhi se lauli maiva. O tālo sanga ina le malo le mamalu o le atinoo, pisinisi vaenga tu maoti ma mtanga aluenga, ma whala tonga uma le malo, ina ia utangia le tu alalo le malo ina ia ngāru rue whaatasi ai, e tineia le pepesi o le fiva pona aivi. O tāpenanga le officer komisio whainga palonta mo le palo te tere o tātu o tunu le masina foua au kuso, o le ua whailoa ia le komisina o whainga palonta, e tu samba le valu se lau malu o le malo po leo, o le angāru rue i le teimi o le whainga whiriwhiringa le atinu ua wao. E se mai lea o whainga le tu samba le tasi le awhe fitu se lau tangata, o le angāru rue i le whaangai o ia o au nanga ese i le teimi o le whainga palonta. Ma o lo whaanga solo ai le teimi neia o onga mo lea o whainga o tangata whainga ruenga, e to tele lava ia i la tau o lo ngāru rue i au nanga ese ane malo. O whailo fo i le komisina o whainga palonta, le fionga to le afoa tu i felolo Alexander John Stanley, o tau nuu pusa palota mai New Zealand, ma o le teimi mua leo le a whaonga hai i ei tu ainga o pusa palota, e mawhai o nailoa atu ai pepa palota i te tonu. O pusa palota sanga o sia le lau papa plywood, sa whaonga i le palota tere le lua orua tasi, o iai wha le tonu e pei o le pala lea ma ua le to e mawhai o na whaonga ina. O le fionga i le pāle mia tausi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mataafa. O le saunuanga ami lea na te tala i le whonu tanga tinao o tenu o le Pasifika, i la tau o lo a vea mata i tai i tautua ma au nanga ese, lea sau sui e i fiti i le vai o nei. Wa wha i loa i se pepa o wha amtalanga, o le vala uli ai o le rua i pāle mia tama i tai o le malo Samoa, na te whaia le saunuanga au tua te tala i lea wha ta singa tinao le Pasifika, o se wha alo e amana i ai, le sao le pāle mia o le tātu o tino, i so se tau mawhainga tau le una ia leo le tūlanga o le aveo tina matama i tai, i le loto lo toi te tonu o pūlenga ma tonu whai, o se tasi leo vaenga tāua i le aveaio i la tau mata i tai. O le afontanga na talanoa i nai fo inisio mata upu tāua, e pei o upu whai o malo, o whainga wha vaenga wha upu whai maisi au nanga mana o mi ai, le sao tina matama i tai. O le whai unga le nei vai yaso e toi taliu mai ai i whanua, le lato i le ea o le fionga le te mai te pāle mia o le malo tausi. E tu sama le luas frui vafe tā la le tau o whailonga whaapitoa, wo foina le company telefoni o le Vodafone Samoa,
mo ali mtama ita yo le auta alo le tunu na manu malo I pine euro siliva male apa memea ita longa la ite le Pasifika le na fai talu nei le tunu o Palau o le stofil nei va yaso na fatino ai le company se tufa tufanga o ia fa ilonga fa pitoa po special awards le na fa ali ai le puresidi o le Vodafone e tasi le afeta la le pepa tala o loa mo ila tau na maua pine euro fitu se lau lima se furu ta la mo ila tau na manu malo I pine siliva ai lima se lau ta la le pepa tala o loa mo sui le auta alo le tunu na manu malo I le pine apa mea fa ali le puresidi o le company e le oni tupe maua ai o le pepa po le voucher e anga iai ila tau o wha mania ina I so se whare o loa le Vodafone le tātu o tino e wha tau wai telefoni tau ngatā maisi o loa a le company e ono sfutasi lau wha inga o pine a Samoa na manu malo ai ia tā longa a le Pasifika ea manuia le wha inga o le vai aso isi o tātu o tino soifua Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo Whawhiloa I mawhata lofa I le whaafonga le tātua tinu I le nei whuvanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se fululima Iwa Tolu Amo. Malo le ngā lurue malo fo I le wha malo losi fe au ngaruenga
ia pe ona iai tātou le nei vai aso ia ma le tūlanga ua iai ia le tau walunga o whi au ngaluenga pa ia malmamalu le tātou atenuu i le nei fo i aso wharaile mo oe te le ngalua i le aso a tai au pa pena fo i le aso sa ia o le tūlanga lalina iai ia e uina malulu le nei vai aso a maka ukia le malulu ua iai tātou ia ai o le malulu lava fo i ua outou masani ai e leo se malulu fo ngai ioi o le malulu ua leva nga kousi la fia lava foi maka koiloa o ngu sila e malulu ia e lei mawhai ei o na vao ia lo fia sau ia kungu malulu ia le lau feta ia i tātou mal malulu solo no winga ono sai i le malulu e tā ua telefoi le malulu i le soifua malolo ina o nisi ia a o nisi e makua le fia kelea i le malulu ia o nei tamama nei tina matutua o nisi o i lātou e malolosi o lātou tino i le tau malulu o nisi foi o lātou ia e whapena o na toe malanga i Samoa se ia mahea le malulu ia o na toe o mai fola i lei i ni usila nei po au se tālia ia manisi atunu upei o na iai ia au tātou fo le tupulanga e makua le ila i le malulu a sionga lave ia ua le alwoi makako le paipa ioi ua whailua whetau winga ma le malulu al mele nga ua kupu ua whaangoi whaasolo a toa i tātou i le vai ui lea manole ngā lue manolo si whea mga luenga ia pei ona iei tātou i le amatanga le neiva yaso ia male vai ungo le neiva yaso i lona aso wharaile tātou se vainga le talo le tau mō tātou ia ona tala me whaasolo leo le tautua le Radio Samoa le nifu i aso wharaile ia ma taurungo tātou whea mga luenga nā mai lua aso wharaile na matango fia na fia ia pena yeini nei vaenga sa tau whaato ulu i lo mawhau le niva yaso ia pesa yei sisi sa ve ua lo file mu ia o wha moi ia ele yei sisi sa wha lave i lo mawhau ia u whiau mau ngā ruenga wha moi fo i ele yei sisi ia sa wha penga ngā wha osa kurki apolo ia ki oe o e whia ngai mau tā whaonga mau malo longa wha apolo fesa ia o le nei fo i vai yaso se fono fitu minuto o tel fitu talo tau mo tātou le nei fo i aso wharaile. Whatalo lau tala nei o le tau mo le so mo le aso atai au po au kilani nei. Wigo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu whaasolo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela wha mawina mo le so e luas fulu tikeri ma le malulu e se fulu wha tikeri. O le angoto i fo le lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le alelei mai wingo le tau se i vangana ai na iau e ufitia le langi i le tai au e angi mai savili mai sifo whaasolo inangi mai saute. Vevela wha mawina mo le aso atai au e luas fulu tikeri ma le malu luas fulu tasi tikeri. O le au soa ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le wha minute te ai le tu lai ono i le afiafia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso atai au. Panga solo ino o whiau mau ngā ruenga i whai ungo le neiva yaso mai se le aso a tai au ma le aso sa ia whanga solo tula songa fua ma le aso lua le aso a sauri tūlanga na o i le talo le tau mō tātou ia e whanga solo i ia porklame a me se fufuanga whanga solo whai ungo le neiva yaso tala nau tau mō tātou pe ona reportia mai lo fisa vai tau i o kilani whanga solo i fufuanga ia o le whai ungo o le neiva yaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E talanoa atu, ai le talanoa manu. O upu e maua mai le whaangatai e tautai. Whapele mau, e ese lava tautai.
O le alanga upule nei e maua mai I vainga whaale nā tura po o le maita wina o winga o manu. Winga o atu. Ia, ma winga fo'i o le mafua. E ai fo'i la tau tai e whaapitoa le la tau vainga I tū nei pei o na tā ua I winga o manu mai a. Whai mai e tala noa atu, o lono winga, o atu e wheo I whaatasi sama noa. E wa ai se mafua e ai ai. A taua tu lava I se mafua, ia o na whatoa ngā ioi lea, a e o whaatasi lava. O le vaenga lona lua o le alanga upu, a e le tala noa manu, o lona winga, e le to atasi lava le manu ia e turi matai atu. Ina ia whaingofie ai o nei loa po fea o iei le mafua. E le longo ina I leisi manu. E alu lava le manu ia. A e pale loa le manu le etasi. I le mafua ia po o le mea o poto I atu. O na whatoa whele lei atu leo isi manu. O nei upu, e whamatalai tu ai ngā o langa o tangata pe a poto I se mea ua tula I mai. E iei tangata na o nao e mata ma whaitatala, ai o isi tangata, e awai o na e fia I loa le mafuanga ma se taunu unga, ai po le a fo I se a o onga tāua mo I lantou e maua mai ai. Ia, mai tawantu I le tumu sa whai nei, ia e maua lantou nao mai lava e mata ma whaitatala solo. Ai ai fo I lantou no mai ona o le fia so ni mai, ma ua moni ai le upu o le antunuu, e tala noa atu, ai le tala noa manu. Manuia lau whasonga le nei asu. Baby, hey, hey! Oh! I feel our so sad. Omega Ka, the knowing Omega Ka, Sagaleta Umofie. Omega Ka, feeling my loyal Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu ai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. Sunga o whenga whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilani. Mokoi foi mai lava I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua ai ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O le tanto por kalame le nama whapoponga o le nei foi vai aso a mesio le nei aso Freire. Ea me le sunga ia a siava Antonio Tipea. Pe o ni ilan tautua ma le whaalawina o le tanto por kalame. Ea maila wa foi le aso ngafua se ipa iona aso Freire vai aso te tasi. Ea anga le foi le atua le sunga ia a siava maua le ola maua le malosi. Ea whaapopo ia I markamane lei. Ole atu maua sisi tanto por kalame I le vai aso fau. I le lofa malanga le lei o le atua. Luas futalo minute o tele tu la fitu. Oh
Mai fa fianga su floi mo tatou le nei foi vanga la fia file manava yo ngaluenga afa pena te poloka i lunga le awala ia saria se mea ua pisi fa solo akore ka kola le langei ia unga nga ua koma ngava fa tasi masivaenga le nai le iau luma ia sivaenga na iau tua pa pena fu sivaenga na iau au tafa paula le mea se fei tatou o le au ki kilo fule vaenga ngai au kafa pule a ki kilo sa waka ko i luma saunga le mula wadu ai le lo kilo le manga ia mai le umi o le fonga ngava ai de iai ngalo le awala ala wasi oi au kafa patalo falaina tiu malu tongia so i fu manuia papali sina limsa leo papali lunga le tanto YouTube channel pa anga masani le tanto por kalame se fu manuia papali ele kana kina finau le leio le atatu le tampese le au pepe yone tindonga so i fu manuia to ina alo fatu mo tau fa tele fa tasimai le nei fu vanga la fia fi los fu 20 minuti o tel fitu
Whaatalofa I se uso ia so alo se tumua. Ma lo le se fumanuia so alo. Ia ke lo iloa po le te whaatalofa ma ine New Zealand. Pea o le ke ingi a. Ia po le wa e sauni te tue malanga atu le tātou tenu o Samoa. Ia ua ke lea le suinga o se uso. Oi. Ia sau inei alu I Samoa, sau inei alu I Samoa. Melo ke le ngai so alo. O le makua kari kongu inga le tina o le ainga. Meo wha maonge makaukia. Ese mai asa vea ma se man. Yo. So alo ave I pero kama le lei fa penga ia e so o mai ke u kama le. Vai se o so ko anga ingo fala. O fala o le malu ke fai ko fala o fulu. Yo. Fa fetaile. Company o le Vodafone. Ia ua tu mai le neva I teimi e tali masineia. Ia mawhai mea lofa ina I alo, ia po whanau o le tātua tunu usa maua pine. Pinge aulo, pinge apa me mea, pinge siliva, pinge sulu, o le ale kua inga pinge o lea ia ua tula I mai le company ale titi sao. Whai mea lofa I le tātua atunu e ala lea. Ile tau mawhainga alo matama whanau ia sa tau a vea le ingoa o Samoa. I ta alonga le Pasifika le sa whai I Palau. Maha ia ka mawhaia le tātou au. Ma nai a tele le tau mawhainga anai alo manai whanau o le tātou tenu o lo tau a vea le fua. O le tātou tenu ia e ala I ta alonga po whaanga tama ese. Whaftai Light Company. E ui ana to e whaalu le se leni ia e whaatau wai ia telefoni ma I to tono company a liso la ua wa maua se kere a I la tau lea sa maua la tau pine whaftaila ia ua kalawhea unga le keimi o ka alonga ia ma le vevesi o kako kungu I le kako pale mene ia ma le tātou whainga malo le neva I teimi ia o le se mea fo o le mea uleva ia tama whanau le tātua tinu I kolengi I le ao, kolengi I le pō, kausisi mea ai e whapena o na tau sa sami ai na ia malosi le tino, ia le leise moe pe a sauni I talonga, ma polonga le mawhauwhau pe a sauni o e kaua mo Samoa, ti ngā o le tino, fo I mai e au ngoa ma se kāla e maua. Whaftaila I lea company, le wa ofa, ia nai mea lofa mo na ialo ma whanau o le tātua tunu. Ta ia whetā la, ia pola lawal se leni e watu ia te ole vauta e te alu e whatau e sau telefoni. At least o na wa yeisi na mea ia e tali masine ia ilu tau tau tinga. Ma nai e lau whaalongo. Le tala noa se tasi o tama masalo lau kilo I tau sango sia tama po se meo le luas fulu lua, luas fulu tolu. Fesili le tusi tala. Le asa ulangona I le ai o se tupe maua. Pa mai le tali le uso lea. O le ono sai o le me sili mataua. Finau pea. Ina ia maua se ai mo le atunu. Me vai le ia. Ia ma vea ta longa lo fa penao na awai. E sui mai ai ma vea o se lui tau. Mo le kere le kupulanga ai aisa ma le kere le kupulanga ai maluanga ma le ngā oi ma le ia ma le whai so se mea e le whetau I e tau wale ai inga ia ma polonga I le talavau I le whare pui pui ai le whaia se mea le e atia e ai le ainga ma atia e ai ia le atunu ma na ia la le tali e siuso lea ia ua momo kwa ia mo loka loko I le maua o se whaamanuianga ia mai le malo, ia kalo sia, ia kako vevesi le whainga pāloka, umange, ai whaapea mai se malo le a kulai, o le a whai le tātou tau maftanga, ia maa wako e se kai, limas furuka la pe se lauka la mona I tamiti, sa tau taua ringo Samoa. Whaanga tama, so se talonga, kalo sia, Maki Pills, Marose Fumaruia, all the way from Fiji. I've told you that some person will not my ear can a kind of finau. I'm here, Massina. I'm here, Massina. Aluma so, ole alona winga, ile olangane.
time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip or hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amore alle masina, e aluma so. Ole alono wiga, ile olangane. Omumonga faiva vale, petito sawe ataya. Amore alle masina, e aluma so. Se musu musu e a se elangona. Beita wa fasi a ea, be fasi e a be paua. Amuia le masina e aluma so. Ole alona winga ile olangane. Omomonga faiva valea, petito sawe atea. Amuia le masina e aluma so. O te tatalo se vetu se ita umai. O maia o se tali moa, pe o se miti pelea. Petito sawe atea.
Na i whawhiwhianga mō tātou le nei fuwanga le whiawhino o te se furu le wha minute o na tā leo le valu. Sei o se atu mō nei a tātou wha silsilanga whala wetele tā le valu. Ia whaatasi mai fo nei tina mo le tātou porkalame o le tatalo mo oe po le Pray For You. Pei o na masani le tā le valu ia whiawhino se freile o vaiaso te tasi. Silsilanga lo tunu mai e tau le nei a whiawhi vau fili ma le tusi o le songa. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa, whaatasi ei ma le lolo minga o le vao filifili. E mawai whaanupenga o Samoa i se sifo tutuila mamanua o nisi o tāla tu o Samoa. O ala ngā upu o le mata whaioi ala matai le whainga o le whaalawlawe. Pei o le whaapoiponga, ma liu o le ususingo a inga, whesila whainga o paolo si i whaanoalo. Whaalangingo e kale sia ma le tele o ngangana whaalolonga e fitus fultalalo na tau. Na o le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pāntolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mauai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua na lua, tansi lima iwa tolu, lua ono lua, tansi lima iwa tolu, pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz, whai mai esau oka ia o a tātou tusina. Leise tātou whaasilsilanga leu tenu mai e tau le ne whaivanga le fiafi. Ainga sa ta whatoa i iwa. I le amama le whaanoalo e te taua i mātou te whaasila tua i e whapea. O iai le whina ngalo ta mā po suafo le tātou ainga. Sa ta whatoa i iwa. O le a whaia le wheloa inga ma le talanoanga. A soli ma wheo i umo ta whatoa moangu tuti a le ulua i a li o iwa. I le aso se fulu ma le lua o se te ma lua o lua lima. I le lao o ta whatoa i iwa. Whaasale le anga. Sa vai sa moe le tula iwa i le taiao. Mātou te tatalo atuai ma vala au lialo o tau pa ia malo o tau mamalu. E susu mai matala mai a au. Tātou au wai le aso tupoina. Awa le wha moe moe o siu tātou ainga ia teu ma wha le leia. Lo tātou loto i whaloi. Ma soala upule nofo po tātou matai. Siu tātou ainga sa fuofoina. Ma ole a le tau fia lava le whai unga ole a tasi i eilo tātou ainga i le aso, i le tou le awai mai. Ma le whaano alo lava sainia le nei whaasalaunga. E suafa ole ainga sa ta whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Iosefa tafa ke sio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai tafa mua awa, maisi suli ole ainga sa ta whatoa lo nofo, i le ainga, mo nisi whaamatalanga e fia maramlama atili ai whaamanamole, whaamsotai mai ta whatoa fua mai ta whamua awa po esta to filau te vanga. Ta whatoa fua mau i le orua tasi, o varulima, o iwa lima, orua tasi, o varulima, o iwa lima, esta to filau i le orua tasi, o lua iwa lua, ono fitu o, orua tasi, o lua iwa, lua ono fitu o whaafetailava mo nisi whaamatalanga e te fia malamlama atiri ai. Tama whanau a whangawhau. Ua toe wala au atu i lo o taupa ia ma lo o tau mamalu. Ai teinane so paolo ma so ngafa malo o te malu ai. O le ato e whaataunu ina le tātou mafutanga i le aso lua se furu male ono. Iu lailu o lua lima i le afor se furu male lua i le wauli. Whaia ile tuatusi nume la valu awa streeti o Tahuhu. O ai fo i se tama whanau o le nei nuu. O e maua mai le nei wha silanga. A fio mai, mamaliu mai. Tātou tala noina le wha mo sio tātou nuu e kale sia i whanga whau. O le Israelu lava ia e susu e lava lo na wha malama. Ma vava ai atu lo na nuu po a mai. O le vala au atu lea i lo o taupa ia malo o tau mamalu. Tātou whenua i le nāso whaafso tai mai le tātou telefoni, o le orua tasi, o valuono, lua tolu lima lua. Orua tasi, o valuono, lua tolu lima lua. Whaafetai o le laulau, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena. Mafutanga a maile, whaatolo watu lau whaafafonga anga Samoa. Ai o le nei whaasila silanga e whaasino tonu lea i le mafutanga alo matama whanau, au ni paolo foi maningafa e malu ai le nei nuu ala ipata mai le i ala ipata e whaamanatu atu le tātou whaamoe le aso tona nei aso lua se furu male ono masine fitu lua o lua lima i le tāro se furu male lua i le awauli
o le no whaanga Kaustena Community Hall, talo sanga tuai ma le nganga mawalalo, le mamalu le tātou mafutanga, e afi fio mai tātou mafuta whaatasi le aso, le a whai ai ma le tātou whoretanga, mana tua mai sau tai mama, mo nisi whaamtalanga whaafso taile o rua tasi, lua whalima, whaono no lua, o rua tasi, lua whalima, whaono no lua whaaftai seinia ele ofisa, mafutanga a maile, le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa lua whau, mātou te whaatulo watu I lau whaafafonga anga Samoa, ai whaasino tonu le nei whaasila silanga, ile mafutanga ainga sa lua whau I le pito nu o ta fito I mangiangi, o le a le whaatonu ina la tātou mafutanga I le whaiunga o le nei vaiaso, lua ono masine fitu lua o lua lima, ono oni whaalave le maalofia, ai o le ato e longo inatu, se aso e whaatonu ina I le tātou whaamoemoe, I le ava ma le whaanoalo tele whaaftai se nia le tete I whono, ma le laulau a whono nisi whaamatalanga, ma la au le tātou telefoni o le orua tasi, o valu o, ono tasi fitu valu, orua tasi, o valu o, ono tasi fitu valu, I le ava ma le whaanoalo, whaasilsilanga le na ia ale ainga sa lua whau, I le pito nuu, o ta fito I mangiangi, o le whaatanu ina le tātou whaamoemoe pena atofaina, I le whaiunga le nei fo I vaiaso. Sam supporters au kilani nei po o Samoa ua poto. Whaatolo watu Samoa le atunu tofi. E te se e papa e tiu I whaalangi langinga. Ai fo lava I le mamalu o le tua. Awa o ia o le whaata funganga. O le fuafuanga tulou lava. Ai whaasila sila atu I le paia mal mamalu o le tātou mafutanga Samoa ua poto. O le awhaia le tātou whono I le maota o Samoa I mangele. I le aso sa nei luas funmal fitu masina fitu lua o lua lima. I le tau le whai le awhiafi pe atu ua. Sauninga o le sapati. E maua I fo I ma le tātou mitiafu lea ua maea. Ona tapena ina I se tau ngofie. E sa lango ina I le sauni atu. O le tātou vaenga wha upwhai o Samoa ua poto. I le whainga pālota a le atunuu. Whaafetai lava sainia le tete I whono, vai ma le malo le au pepe, le tātou whaasila silanga le nā, I le nei fo I vaenga o le a fiafi. Ia pe ia langa al paunga nei tātou whaasila silanga le wo vai aku nge I aise I o koe kilo koe ilisi kurengi ke ua a. E ana polana na tatu fasi silanga le utelu mai tau le nei fwanga la fiafina wa fitu minute le to na talo le tu la valu ia ona fantasi mai fo ile ona itina wala fo ile tanto por kalame pe ona masani o le tatalo mo oe ile nei fo ia fiafi fatalo fatu Cecilia Twinga mala fa tele fantasi mai tina ngawang ma lord se fo mruia o mai tanto le nei fiafi ia male tu le radio Samoa se furulima iva tolu amo le o toi poselilo ia ile ma liu whaafu se iai o se tasi o tāma pese lau I loa. Ia o le Pasifika e masani e tātou le suafa ia Fiji vai koso. Ia ua tātou whiala ma e malei fua mai whanunga le lei o le tai ao. Tātou whaalongoina le tala whanonoa. Ia ile ma liu ai o le tama ia po o le uso fo ia musika. Ia pe ona lau I loa ia na whatunga. I le Pasifika ma le lalolangi a toa. Choti Fiji vai koso pe ona lau ilo ai. Ia ma ua whaia I ulangi lana folaunga. Ia a o fia lava foi I le tulanga tau musika a le Pasifika. So Safina, ia mai lau kama Chota Fiji vai koso. Rest in peace. Ele sua malia
Anai ai so mana na te au mai alauanga e tu mamai le fia vai I au mana nei au ma salo salo e bonia Elena, o le siufonga mātango fiele na o le sunga ia Georgia Fiji vai koso pe o na lau I loa ai le Pasifika ma le lalolangi atoa. Ia ilana talene o le musika ma ua whapena foi ia o le tele o kono seti ia o te vaai mo matamatai ia ua tu whaatase ma lo pepese o Samoa. Ia maisi alo pepese o Pasifika ia ua manai e ale mafutanga. Ia a mai maue pe ana le ai le oti. Ia paulea ia tātou te talo ia le wha mawhanwhananga le atua i le ainga ia a maise foi o tātou le auso a musika ia pei o na lava le mawhtanga ma whaiwhai mea whatasi ia ma lea foi alo ia o le Pasifika wa whailangi lana folaunga. Ia maua o tiltilo wa toi le wati le ua toi tasim la minute o na tā leo le valu ia wa o tiltilo atu foi le leitu lai o wa whatasi mai nai tina au lelei to ila lelei ia mala sei mata lasi pa elesi sei sama lesi sei ia alia ngalo o sei le kau mai ngoi o ase ngalave wa mo lau kikeli o sei o faila kusi la ngai kukusa makalinga o faila kusi o mela le via le tua ile ola mal malusi o fo ina itina ia wale tanto por kalame io o ke le vai asore ngei o ke ngia ko o lo ma ko le o se mako por kala mela so forward ia ngo fa maru ale ngai ki nga yo tina fa ku vai fa silwa komba anga lu i ka por o ka ko ka por la sfali io ia so nga ve ki ngai o ya mo ko ka por a ki ola ve se sili lu ka por tulanga ia pe ona misile tanto por kala mela vai asuna se ma vai tunei ia ono o le whaasalalawina o le tālonga le tātou manu Samoa. Ia e oi ina ua malolo ia eleise mea mawhai e tātou o le koutu nei whanau o le tātou tunu o lo whapena ia ona tautua ma ta alo le manu Samoa. Eleise mea kako ke mawhaia. I le lua I le tolu vai aso whako akau a mainga ka maiki tu whaatasi le vai aso e tasi ai ta alo ma au o umar kausanga a ko ka alo. Ia manga ia le tau mawhai ana I alo manai whanau ia o lo utau avea ia le ngō le tātou manu Samoa. Tale valu usi mai le whaafonga. Whapaponga le tātou porkalame o le talo mo oe pei ona masani ai tātou whaataua ia le nei tu la manai minute tātou te si mai e tua ilu mo le tua o le aunga le nāma le wha moe le nā. O le tātou porkalame ia fiafio anso whareile taitasi. E ka pēle le ielau TV, ia pē ki lau TV, e ki mai le tātou whonu te talo. Ia pē whapepa vai a kua a makaonga, mai le tamau le ainga, pē mai le whanau, ia po oe fwoi ua whapenau na e vai a kua makakuanga, kau pa e whaasolo a korisi, kua le lauru ia lako. Ia makang kau ko uru aku ia lauru. Ia, tātou si ngā mai nai lumo le tua. So swani mai ele tua mo tātou I lana wha malolonga. E oina tātou oe wa aile fō mai ia ai ai ia le taimi e te lefie wha alongo I se tala mai le fō mai.
Rono winga tātou tūru vai ma tātou te talo i le tua e whesoasoani mai mō tātou. Te talo mo oe, usi mai al whaafonga. Mai le vavau i le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau i le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe. Malulu e mea uma moau silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua mua pea olo lelei lelei mea uma lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Fatu sa mo e lau whafonga angale ni fiafi pa malo lava le soifua maua ma le langi mama. Amen. Fatalofa atu i o tatu ta mama tina matutua.
Malo le tatalo whaafitai vi ia le atua i lo o tau soifua. Tau tua i le tatalo. Ia e whaapea fo i le pa ia lasi o le au whaafofonga. O lo o mafuta mai le nei a fiafi le ngata i New Zealand nei. A o Samoa ma le Pasifika ato. Amen. E whaapea nā fo i nā ia tātou wō ma tātou pa anga tatalo. O lo o i lunga le social media le taimi nei tā lofa. Ia o Salome Mitchell Moile nei. Talofa, o tarsanga se yuli puliti wātua. Ma se whaapoponga o le tātou polokalame, o le tatalo mo oi. Aleluia. Ia tātou whalata lata atu i luma le atua ila tātou tatalo. Io vai lo mātou atua, lo mātou tamā, mātou te whalata lata atu, ma le whamaua lalo, wa e si la fiaina le nei lava aso. Whaapitoa i la mātou sa i linga manuia mō le soifua o tangata. Ona o mawhatianga ese ua avea mangalu malolosi. Ua whesoa ina ai le wholaunga i le sami, lau i le ele, ma le vau. O maota fo i malawa. Ai le ngata fo i lea o maota ngase, rest homes, o le loi mata malingi foi, ona ua le utu vā le malanga le maliu ma le oti. Ua langona aile leo o le tangi a we arasela. Ua mātou vala a watu ai le atua. Ina ia e alofa mai. Aleluia. La veai, wha ngalo, ia male alofa tu noa. E whapena ete, whamalolo, malawea i o tangata, whamole mota ma. Whamanuia, ma whaau o mai i la mātou au nanga i le nei pō. Ia e maise, la wafionga pa ia, o le awha pena ona, fola ina e lo wafine a Salome, metro moe i le nei o fiafi, ia ai tainane. Le atua lau whao unga fōu i le li wha asala lau. Alu atu fo ima le mana lona leo. Ma whaapena le wha asoa ina o la mātou polo kalame lunga o le ala leo. Ia longo mālia i lau whaafonga anga upo o mātou ngutu. Ma mawhau whaunga o mātou loto. Le atua, ia le whola watu ai i nu uma mau fo i o lau auna pule o le nei ala leo malfaltua. E tu ina atu i lau fio ina ia whapena ona leo lau fio leo rufafo ma leo rufale. Ea sami lau ele malvao. E tatalo ina ai fo i le atua le sua whamanu male iskeris. Ia e anga le lei i le au whaafofonga o malava i le nei afiafi. Talo ai i le nganga le fia. Ile nganga le whaatua atu i le atua, awa ale so tātou whaatua. Ele fia mai le atua, whamania te le atua i lau awhionga o le awha penana tautalangia e lau a fine. Whamania fo le whaafonga anga malava. Li ima te maita i whaife au i so o se e kalesia o mawhai ona tapua ia le nei whaiva. Ale sa talo le ta mawha a whetai te le lava Yesu. Amen. Amen, e whawhetai sanga. O se whamalosi mo i tātou i le nei afiafi. E maua mai lea i le salamo i tōru se fulu. O le salamo a tāvita. O te whaita wina ni foi upu se lima a sanga. Amen. Ieo vai, o te vivi i atu i ate oe, a wa e whaaya i nā. Wa e le tu i nā atu i e ua ita mai a te au. Ia lātou mita mai a te au. Ieo vai lo o tua, na o alanga atu i ate oe, ona e wha amalo lo i nā i leo au. Iu vai, o e avae ia te au ai le tunga mau, o e whaaola i nā au, ne i o aluifo i le lua. O tau nā o na tangata a mio atua, i o tau pepe se atu ia Iova, ma i o tau vivi i pe amana tua lona pa ia. Amen. A wā o lona to asa, o se emo le mata lea, a o lona alofa, tu noa o le ola lava lea. E a feane le tangi le afiafi, a o le alanga fia i le tae au, vi ia le atua, e lau i loa lava le nisa lamo a. Glory to God. Amen. La ua ina ia so tupu e inu.
O le salamo tāvita, o lana vi inga i le atua. Pei ua tō mānatu tāvita i taimi nanga sala ai. Mana tua o le mea na maua mai ele nei salamo. O le taimi i le tupu, i nofua inga tupu e lua sifurutasi. O lo tu si ai le whaao so ina e sa tani a tāvita i whaita wina le numero tangata o itara e uma lava. Ta ua mai ia yo apola na taitai. A ua ofo yo apo pe ai se a ua mana o ai le tupu. E whaitau ana au. O au e toa tele. Whaitau le whai mai e fit flu afe. Na whaitau wina. Na sila mai Yehova. O wha umatia. O ina toa tā mai Yehova. Ua toa tā mai le atua. Ma ua ia au mai se wha mai. Ia Israelu. Wha atasi ma se angelu e wha umatia. Ai ni tangata na mariri wa ni tangata fitful wafe o le o te tau mo fai oto. Na sila mai over ofa o matia le angelu. Fai mai watoe alufa mai over. Fai mai. O sai mai. Fai mo fetala ia tu le angelu inaso ia ta ofi ia lo lima. Fai mai ta vita salamu e tolu sulfa e lima. A wā olona to asawa se e mo le mata lea. A olona alofa tu noa o le ola lava lea. E a feane le tangi le afiafi. A ole alanga fia le tae au. E wha ama losi mai i taimi o wha fita uli. Taimi o le popole. Taimi tātou se sāwa vali ai ma ti ngā le tino. Wha fita uli po a inga. Ia po o lava mea tātou te wha. Wha mai, ia tātou wha mai e wha apea ni mawhau ni manatu. Tātou wha ai i tua. Tātou wā ai taimi o le alofa o le atua. Le taimi na tali ai le atua le tatalo. Po sautama, po le ekalesia. Na tali le atua, po le alava le mamao le tausanga. A wā o nei mea uma e whai le atua, e tali mai ai. O mea nei e fatu ai le tātou vi inga. Po le alava lale matua o le tausanga, o le olanga. O le taimi vivi, whaafetai tama, whaafetai le taimi rea na o matua, whaale tonu tama, aina e au mai a lava. Au mai a, mai le pōngi sā, na e wha amala malama ina o umata e wha pena, wo ewa ai a taimi na ewa ai suinga i lo a inga, taimi wo whaale lei, o e ma se tasi na lua ese ai, wo e maua ni ngā luenga le lei, wo e maua le malosi, wo e alofa atu isi tangata, ua tali le atua iau tatalo. E lei se le miti, pe a tātou whaitau le anga le lei o le atua, i aso ua mawai, mau, aua ne ingalo le alofa o le atua i teimi nā, o mea na whai le atua, pe ano whai atu i aso ua mawai, e te vivi ia i aso uma lava. Whaafetailo nanga le lei, e uina le ato atoa se o langa na tātou o mai ai, ai ua aveai le mali o ke riso ma le avea o ia e whai mao tātou whaola, ua tātou mawai le ola e whaavavau, ua tātou mawai le mafutanga vāvala lata maia, mana tua fionga le atua ke nese, ma tā upo si furu walu, whai upo si furu wha asanga, e iai se mea e whainga tā ia iova. O le winga lao le nei, o le tātou wha amalosi le nā uatu uatu. O nei le tangi Fai mai tā vita o le pōe tangi ai o le tae au. A o le tae au e sa wai le oli. Tātou tau whai wha amalosi le tasi. Ma le nei lava mea o le vi inga te o whai lava ia sanga. O le vi inga lava e tele le teinen e tele tulou o le upu. I sanga. O le vi inga i le atua. O le vi inga a wa a aluatu nei malaulisi tasi lua tolu wha lima mea ia te aluatu ma oe. Ai laele ai ma se tafaftai na ai longa ia se o tātou ele i o taimi na o le malo si tātou wala whaleanga. O taimi nei e te alu i lumo le atua le vi inga po. Le alava le whale tonu. Ia, o mea na o sina wha malo si atu le nai i le nei a fiafi i oe e tangi le po a o le tae au. A o le tae au i sa waili oli. E iai se mea i whainga tā i a Iova. I o le tātou wha malo si le nā. A ua tatala a tātou laina sanga o le oi ele tā. Ia, whaatalu whaatu, malo lava mo le upu whauina le fiafi. Sauno mai? Whaatalu whaatu ia te urua whatua. Malo whau? O suiva ai o rea li. Whamani atu o rea ruatu le tātou whutaro. Ia, na misi oi. Na whare tonu rau telefoni. Ai sa o tāpua i e tuapa talo te whare vi ia le li. Ia, mana ia le. Fa so le fiafi oka ele boni fa ba o de ro fole. Hallelujah.
ia whaafitai fo ia talusanga mole. Talusanga te itai le ia fiasi. Mana ia. Tari tonu aro loto whafonga ne tua I mea umala. Tanga o ruo suiva I o ne tua. O lewa tau o veina ne ngā nuenga. Ia. Whaafitai. Au dia foi me ui lava de tele malu. Le mere o ia idei. Aleluia. A to pa to. Ia. O lava le o sai. Par fa pare pare. Fa mai nai ti la fa tau le tino. Me malava ma fa malu. A wode fio ai. A pio da la vea ida e tu a lo tale mai foi le tu talo. They be malava tu ina tu ai o luma. Ia o da onga masada lo batua. Te ufadau o e babao mai la tarata mai. O e matua mai la iti mo la tu o aiga. O uso foi mo tu angane. So se veo no foi. O mo pe mata so ta iga. Mas se foi se ufadau lo ngalo ngalo tu so tfitau laga. O whapeo ni whabao ni mangaru rue mo na ngāru e tupu maola. Mea malava. Ai whapea fōio na whababaina ia whaingatau tino I whabai o peti. O mauaso ta inga I ne ato ma ne ato. Tara noa whasoa tu whai. Whasoa I lava e ala le talo. Ia ai mes fōio o le tina. Pea lava ona talo pea lava pea I galo ma fai ta wino na fionga pa ia fai beta iala le aso ma le aso tani tonu lo loto fa maoni o le atua ia o le ele mala huatua la ona ia ai mai se fo tonu se matu ka le tia I le suwan fa fea reiga ma le tua ta baba tina ma tua ia o lo ia di se de atu to le malo ia talo lava I fatu to le tua ia I tere tua fa vau e fa vau lava ia o le vala au atu lo o le dia sia tu lo fa le tua Aleluia. Alo lava talo fa. Aleluia. Ia. Fau. Se lo le lei. Aleluia. E te mana tu natu lava e ile atua. Mo oe. Aleluia. O le no faalo o ainga. Ia aile ngata ile. O fa safua lo. Lo mana onga. Mo le kalesia ma ilato uma o lo iai amata ma ye matutua o le susunga le whawhenga ma partua sa awa. Ia ai mai se o le no faalo. Pai mai, yo vai. O te vivi I atu I ate oe. Wa e whae ina. Te ilo oi. O e tina whae ina. Praise God. Wa e le tu ina tu I e wa ita mai I ate au. Ia la tau mita mai ia te au. Amene. Amene. Au nga fo I ele mwhinga mika akusisia ki oe. Aleluia. Wa olo e mita I le atua. Aleluia. Amene. Io vai lo atua. Na o alanga atu ia te oe. Ona e wha amalo lo ina I le oa. Io vai wa e avea ia te au ai le tunga mau. Aleluia. Praise God. Wa e whaola ina. Ne I o waluifo I le lua. Aleluia. Amen. Whaftai tama. Whaftai Yesu. Whaftai anganga pa ia. Aleluia. Whaftai lau leo leo nga mana mo mua le tina. Ia whau le atua. Aleluia. E mo I lava ua o I le soifua matua. Ai tori tonu ina I lona nganga malona mawhau lona tangata lilo. Aleluia. E leo va aia ai se tauto ai o lana alu. Ia o taba. Aleluia. Olo o va aia ai le nau ta inga ia te oe. Le mala malama. O le ola nei ma le ola ele uma. Aleluia. Amen. E whapena ai le tua le sua whamanu male Arizona e anga le lei. Ia I lato uma na ta ua e ia. Amen. Ai maise o le no whaalo. O lo whapena na auto va atu ia tunu ese ona o le tala le lei la ufio le tua. Aleluia. Vi ia o taba. Sua whamanu malo Yesu Keriso. Ia whapena ona whaatupu te le ina.
I tō tōnu le ainga le amana ia le nei fautuanga matangofie. Hallelujah. Se tinana te loa o aritama tu sa maona ala. Leo mātou wa aiatama, a le wafua. Wa tele ila tō oia tā la ili fina ngalo le tu fa mai au oina mātutua. Ai fua mai pe lava. A le wafua mai le ngaluenga. Ia vi, ia mawhawhitai ai la wafio lau toto pa ia keriso. Ia sausawina ai ila tō o malava na tā ua mai ila na talo nei. Lona mana o mai le nei a fiafi ta mā ea. O le tatalo lea awa fo ia maualunga, e lau tele, e lo loto lau upu. E tā ea so se tasi ua ia talatala mai le nei a fia. Whawhitai tele lava Yesu. Amen. Amen, Fau. Hallelujah. Ia de ri o fa fitai fa. Ia fa bada le upu ona. Talo fa bada fo talo. Te fo I fo tato ba fitai. Ia fa baduia le tu e atu ro mo lo na va lo ida va lo. Fa ila va tu. Te le va ro o ia. Ya no fo ia te fo de ai ga ia. Te ia da vea fui ia tau ai ga ia le tua ia fa pe for de fa baduia ia tua mo de weekend ta foi ia fa pe fa tu no to de tua io no foga Aleluia tiro dei ai o fa va na amen fa fetai fa ia so foi ia manu ia le weekend so foi love you Fatalo fatu le wala le leina malo lava le onu sai. So I fua manguia ke orua kinga. Talofa. Tanga ma lome onungia. Onungia, talofa onungia. Yeah. Talo se fua. Kaya le avango foi. Yeah. Awo koi ringi koinga. Yeah. Talofa. Ia foi dua kaltanga po kalo ya. Ke ngei matfangau. Yeah. Ia o Murianga Epi, Matala Sam, ia Monica Question, ia o Lemi Mangia Makaio, ia Marifanga foi o me oro ongo puai. Fa penga onga o aku ia de dua kala ngia pipi, ia se kala kudea fa mole mole. Ia le atua. Kere ngia fiap. Malo le soifua unungia. Ia la vai fa alongo atu. Talo fai tatu woi le fionga le atua fai mai na ousa ai atu ia Iova ona tali mai ai le o ia ia te ao mana lave ina ai mea mana o fefe ai fai mai na lato vava ai atu ia te ia ona fa oli ina leo i lato e le mafo i o lato mata o lata vita le salamo e tulu fa tato tatalo Iova aula matau tamasi I atu urungia ma le ainga atoa si ana whanau le atua. Ia ai mai se le pai o le tele o lona ainga mulianga epi masalana ta umai Monica Christian maisi o le whanau. Ia maana whanau malava I mea o lono foai I latou tama ia fiaina le nei vala awatu. Tama matou te tatalo I upu fetala ia ia wa fionga le atua a ova ai atu I le tangata o ova ai atu pea ia te oi o le a lava tinga o le tino a o le oli o lo o ia lava le oli te tonu o lo o iloa mai lava a ue le ali o lo o si ila fia mai lava e le ali ia le a lava o te tatalo atu ai ta mama tau te whawhetai I le malosi ua maua mosi ana whanau ma tau te tatalo le atua ia ila ufio le file mu te tonu o lo na ainga le atua ti ma inga o lo faia le ngata le telefoni ia o le fisanga I ma whanau e o lo vala au atu e au o lo fatu o le aile tina o le ainga ia o tu o ia tama ma tau ti tatalo tama fa oso se malo si fou ia o ia le nei vai tau le fatu atua o le tangata le atua a o ola pea o te fia malosi o te fia tautua o te fia faia fe au uma te manao ia fa tau nuu fuanga le ali I mo au ma lo ainga ma si au whanau atua tama ia o uma mai lava e tau ia te ia fa fetai le atua
E fia e whaalongo atu o wala au mai. E fia e whaalongo atu o lo fia mai. E whaapena fo i a te ia tama. Pi o mea nei e tapena ai le malosi o mātou mātua. O le iloa lea o lo manuia whanau mainga. Whamanuia langa e ka le sia. Whamanuia e o lo manatua ia ia lātou te talo tama. Whamanuia ana te talo lilo. I to tonu o lona ainga tama. Te talo lilo mo ia lava. Ia masiana whanau foi. O a mea o lona loto malona anganga i le ufia tala noa mai e tama o lau māsani lava lea. E te fōa i tusa malo walo fatunua. Whaata ele ia i lo walo fatunua. Na te ilo ai o lo walo fatunua. E te mawhai ia o na whaiso se mea uma. E whaingata a wā ua uma o na ina le alofa tu no ta ma fa manuia ya te ia manuia le weekend i mali nei vai tau malulu manuia si ana fa na uma ainga uma ili sua fo ke riso amen ma haleluya ngia pa fitai ya onu haleluya ngia ya fiafi Pangia ele tua bawa se weekend fia amen tai mi foi ole ataliu fanua mo fanau al pangia le po poi lungo awala pa taunuina ile manuia bawa se weekend fia le vai ole afia tai lava ia soi fua ia sai fua ia sai fua ia malolo sa I fatala fatu te valaulunga le laina sa no mai ia tarofa urofa tua tarofa malo ai ani mama mai soi fua maua malo tatu tau fa malo sanga ia le walo tu sanga ni se ia taila haleluya ia lo folia tua Ese matango fio le tua. Amen. All the time. Ia, time you malava. You malava ia no. Amen. E fosi upule mai. A fio mai a tua. E fatu tua le tua mai fai a mio le. Amen. Ma tau sisi fatu tua. Amen. E si fia mo oia li ona fo ina le ia te o me mala o ia. Amen. Hallelujah. Hello. Ia. Ai, abatu la mana onga. Eli inga ya tua ma wonga. O o fole mai so te mai so. Ba so wa ni ne o maularo o toto. Ya, a o fatu su o wali. Ma o kan ya. Ya, e lo fa so mai e ma o fo mai ke ya. E fa peso ai. Ya, pawan dia. Ya, seta o tua. Ya, tua lo fatu tua ngata tu ni fa o la wa o na fa i tato. Ya, o mala va ya ke me mala mai me o tatu ya. Amen. Ya, wa si ai lo na vi inga e tanga. Amen. Tara o vi mo fa sta ya tua. Ya, ma tar si fo se fa na o ya tu no mau. Ya, pe na o wa fo i ta si o fa na o te kawita. Ta tu foi mo ia o falo o mais sa songa na spatu o lo ia Australia ia no faso so manuia ia tu pero sa tu ali o ia la vai pula o ia me o mai esse me sanitaro ta tu ia mas se for so que o la tu o lo ia Australia ma Alaska ia o le tato tai te mana la wasi ia o mai le tu la awa le tu o ia o malama ati se me uma ia la usar sanga na ia o lo foi tu ia tato mo pe file mo le tu tato fia pe vi fa manu ia te mai le no haleluya Mana onga na lero matua to fo se fa na mala to fa na wala to fa na ya o ya nganga le tua ya la to lo na ora mata ta o le tua ala to fa to le mano le wa ya mana onga na lero matua fa mo mo ya le tua sanga o mama ya le tua I lo mana onga e matango fia lo mana onga o lo mana onga na iai o le ilo atu le autu o lo fina ngalo ia maua uma e le whanau le nganga o le awa ma le matau ia Iova. Amen. Wa o le matau ia Iova o le amatanga le o le poto ilo ai mea ma la vai fai. Amen. Ioi.
Awa fo i o le poto mai le atua. E malama lama ai le mafofau o le loto ma le anganga. Pai mai la tala tu spa ia. E moni, wana tau ave o tātou tinga. Mana tau ave o tātou whaanoa noa. A ua tātou manatu, o ia ua taia, ua whasia e le atua. Ma ua whaatinga aina, a ua manua o ia ona o a tātou solitula fono. Ua momomo ia ona o a tātou wa mioleanga. O lea o inga e fi le muai tātou. Sa iona lunga lea, ona wha lava foi. Ua malolo ai i tātou. Lea ua feta lai tonu lava lea fionga pa ia e le tua ilo mana onga. Whai mai. Ona wha lava. Ua malolo ai tātou. O lo a inga o le no fuaalo o e o lo mamao i atunu mamao o atunu ulata mai. Aleluia. Lea tua o le o whanau ia wai o pele ia matua. Aleluia. Ia ai mai se o lo soifua na ta ua mai. Sa whapenana tu ina atu o i tutonu o le whanmai. Ai e ele tartonunga, ele tu la fua ina o ele atua. Aleluia. Praise God. O a mea umana o lo o tau mawhai. Ia mea e wha lave i lo soifua. Tu ina atu i le atua mai lo tu mua i se o atu le alofi o vai ala toto pona aivi. So o ngolo tino. Aleluia. I le suafa manu malo Yesu Keriso i tau talangia i le mana o le whamalo longa pa ia le atua ia te oe tina. Aleluia. Tama ea i le suafa manu malo Yesu Keriso. E se le mana i o le mala malama mai o lo sau noa mai i le fionga pa ia le atua. Tala na le atua whamai ia. E na te whaafafonga ina. Tangata e mata tau atu ia te ia. Mai e uia ina pōpuanga tia. Ia, ai le awha ina i la tau. O amena ua e tā ua mai. Aleluia. E wha ai loa ai le mamalu o le atua i lau soifua. Le atua lo mātou te mā. O la mātou te talo ni suwafa manu malo Yesu Keriso. O le nofua alo i atunu ese o fe au mga luenga whenga iai. Se e whaafafonga ina le vala au whai pea nei tina. Ia te oe, ona e manao ina ia whapena. Ona atia e a inga uma le whanau. I lau a fio. E mapoto ai le whanau. E ata mamai ai le whanau. E mautu ai a inga. Aleluia. Ia vi, ia oelo mātou matai su wafa manu malo Yesu Keriso le atua ta talo ina. Ia e wha lele ina lo na toto. A mai le toto pa ia o Keriso Yesu o mana malingi. E lunga le sa tauro. E wha pena. Le atua ona sausawina ai. Le tino lo a fine. Mai lona tu mai se atu le lofia ona vai. Aleluia. Ia matua i whaaleanga ina whainga te Apollo. E tau mawhai e whaaleanga. Le toto lo a fine ua uma. Ona sausawina i le toto pa ia o Keriso Yesu. Amen. Aleluia. Le atua lo mātou ta mā. Whaafia elona loto. Alofa mai ta mā. Whaapena foi o nanga le lei. Whaafia mai le whanau. Telefoni mai ai. Whaafeiloa e mai a teia. E iai le whanau wa whaisina vāvā mamau. Ia po lewa fo ia le wheiloa ai. Ai a le ata male ne ia fiafi. O te tali tonu. E le na o le pauli ne o le asa wa wheiloa iai malan whana. O lo o wheiloa i lava i o luma i te talo. Ia vi, ia oelo mātou. Tu whaftailo nā lofa le kalesia o ainga mau mai ainga lata mai o wo mai masani. Whaftai fo ilo na te talo mai mo i mātou. Ia lava lau suafa ta mā. Le aso le nei. Ma aso uma lava lo te toi olon soifua. Amene. Amene, amene ni se. Ele ia whamalui, le mawhaanene ina. Hallelujah. Kato wali, whapestai, tai lava mo sarasanga moria. Hallelujah. Masarasalo kato roto. Oh, glory to God. Le atua o le atua e matautia. Amen. Amen. Whai e ia mea uma lava kato te tangi atu iai. Amen. Ya, tai lava. Tu whaatasi atu iai o tatu malaonga. Na te whai e mea si alofa le atua. Amen. Tanga whaapopea le soifua ma le langi na maa ia te urua pa le tua.
Ia i tupupu ina pea le mana o le anganga o le atua. Ia wari rua ngā ruenga whita, ngā ruenga ese ngā sango fie. Le talo mō tātou uma o tangata, o le na o le tātou atunu, a o le lalo langi atua. Le nā tātou te avati wai le vi inga o tātou wai i whaora. O ia o le tātou pe soson si ia wa o lo soi fuara maia. Ia manuia fo i la sanga o nei po pe a rua fo ia ki o rua aina. Pui pui ma malusia o rua le mana o le alanga le atua. Ma o se malo longa pile mune nei po ia lo fatu. Fo i mo o rua ma nai o rua alo ma aina o papu mai. I le suafo i e si keriso sato o i whaora. Ia whaaso i fua ia. So whaaso i fua lo nise. Whaaso i fua. Whaatalo whaati wala au i le leinas. Malo le onu sai. Talo falo me masanga. Talo fanina. Ia malo la wha malo si tatu ma. Tano dia pia si malo lu. Ia. Ia ia le atua tano fono whaatu lava noa te i wala au atu nai. Ta mama tina matu palong atu ia le atua palong atu nai ta mama tina matu o mo wala ta foi mo le pa malo sin tu la le po ai mai se talo sanga sta i foi mo talo sanga mo ia na vai a so mo vai atu e atu ia tia o se o ai sia fana o ia mai se sia o kalesia ai o mana o nga masani la vana mo le atu le vai as ma le vai atu o no sila fia e te o mi foi tau tala o ia ni si o fia mana o mia talo ai o sila fia la o mana o nga le vai as ma le vai as e tu ina tu mo ya te o lo te ia tatu ma tanga talo la fa mo o mana o fa tola e mana tu si o mato no o mai le ya le pasa mo fuanga le a mo mo ta e au fa mo le lava e mai se fo ile au malini mal no falo e fa kai tele lava mo le o fo ya le ngo si ka ko ka mama ku o fa malua mo le na io ia ia o le le ai fai tau le fionga le atu ina te talo ai le mo o fai mai o iova o lo malosi mo lo tarita o ia na fa atu atu lo loto ia te ia ona o maua ai le o le fesosoani o le e fia ai lo loto ma o vivi ia tu ia te ia ila pese tatu te talo iova au lo mate uta ma pe e tu salava au o fionga ma le neiti na malona nganga le nei pulu kala meta ma fa fetai i lo lofa malo wanga le lei tu e faolo na ainga ta ma vi ia la wo fio le tua ai ma tu te si iatu i le nei e fiafi ona ma ona mana onga masani ai le tua le tama ia fa ma lua ma le ainga Henderson au kilani le tua ona ainga uma lava o whānau uma ona tua ngane mauna uso le atua e sala la wai New Zealand nei au se tālia Hawaii i male lalolangi atoa ta mai tu watu i lau fio whaatu te whaafetaia le atua i ana tālo sanga fo i mo isi o wala au mai le atua ai mātou te tu watu whaapitoa ai tu watu whaapitoa ai le tatalo le atua ia le mafutanga alona no pele o a maile ia le pata tamai le nei le ma ia ile tu fale atua fufuanga o le asa pena ia ile atua ia tai mua la wo fio i mea uma ia o e uma lana e kale sia o lo vala au mai ai fu ma tu te tatalo fa fetai le mafana o mafutanga e kale sia tamai mai se lava i tamama tina ma tu le atua vi ia la wo fio ma tu te fia fa alongo ia la tu tatalo le atua e mata utia ma mata ngo fie le atua e mafana lo la tu alofa i la wo fio ma tu te tali tonu so se e kale sia e mafutai tamama tina ma tu ta mama tu te talitonu le mafana fana ta mafa manuia pa yatu pa yane yate ilato tai mi o so ifuanga le atua e moni e malo losi lava ma fe wa i tele o me ai matu te tatalo ya ave lolo lato malosi le atua e o alava ni fufuanga o le tino ma fufuanga po ia ni alato tonga fitinga o fai ta mama tu te fa sidi ina oe o lau li poti lava mo lato o le li poti sidi le mo lato so ifua malolo ina le leile atua
whaamanuia ia i lātou, whaafetai mo a lātou te talo ta mā, vi ia lau fia o wai e whalala atu i o e alui o ma ima o, mātou te iloa le atua, ia mātou whaata i tai ia ia lātou te talo. Mātou te talo mo tō nina, ma ona a inga uma, ia ana wō mana pa anga le atua, te talo ia mawhana, masanga mawhana a tiri le atua, a vatu te talo o lo ilo fatu mo lo wanganga ta mā, tu watu ia ia te ia i taimi e te tau wai, ina ia whai maona oso le atua, e alu atu wai e te talo po le telefoni, po le whiwā a ia i o mata ta mā, ia iailu na oso o na sā mā futa atu, ila ua fio ta mā whamanuia, maua le mā losi ia te ia ma le a inga atua, au a inga uma o lo vala au mai ai le atua e, mātou te whaafetaia le mānga whangafa le atua ma le alofa. Ta mā o la mātou te talo lea, ai mātou te talitonu le atua, a iai se mea, a iai lava se awa noa o iai, le atua ua umona e si la fia, tu uatu i ua au mamana, ili suafa o ke riso. Amene ma amene. Amen. Nina. Ni lava il talia mai o le pala au atu. Ke alo fangia le atua, sang fua i pele. Mana tu le le loto tino e sili lava le anganga wa lava le au anganga le nema tanga o lo sulfa e tie o lo mana o mia le so ani ia malo lo ai ia manuia te lava le ia fia fio te alo fatele mo o lua pa pesa ia to paso sai fua ia tonina sai fua ia malo le ona sa ai fa talo fa te tatavela aulo o ilunga le liti o taimi le nei talo fa Talo fa ki a te urua pasua. Ale au malili. Talo fa le au. E wia inga maru ruru ngai pofi kam fain kai le mpayang ku inga roua. Aleluia. Nong aur ka ko por kalame. Mo le koe le ngangal fa kai mal fa malo. Aleluia. Manga onga singi ko inga. E ku inga ku le fa ngau. Ia e mo moanga mo le ku lo fa ngau. Ya ke ko mai le fangau ko fila ko ma me ngo foi ko mangui ala vai la ko ka sanga wi haleluya ele le vai ya so den ngamisi o le va so le a on kwa yo ya mai se wa finge se on ko roma la fangau ya me se wa kali la kiki o li roi o lai sa mo nga o le sunga fu yo o malanga ka malo al ka kalo ya al fangia a o lo fauderi e fa pe nga pui la o si on ko finga kiki i fa ma yo lo pesi sa mo yo ya ele mango fongo fu de ao ma le po mo di kar sanga i al fangia kai me ko foi mai de lava ya so on kwa ya o manguia pe la o fa ma e fa pe foi si ko finge o i urianga simonge o la ko fa kasi ngai po ia fa manguia de ko ya ke la ko ma se uso con ki yoange con ki man ko ro ma fa ngau ya de nga ka de si ki nga ma ko ya mera ngai Grayling Hakano Street mela puleki a con io e a masio anti o fa foli saki de loi por roi woning konge e fa ka ma ko yo so ma ko awai ia lo fangie de ko ia sanga fo e so fo la le ma lo si king ia wala ma fuka nga fai pe ma ka ko haleluya o ma u kinga wa kolungi o ma so fa ka ko ria ma o ma o king o ma kinga la e fa kai de lo fo mana nga le o de ko e le o ku la fo inga la ma o ne fa fitai ta ma o ro ku nga pe ka sanga de kai mi ma de kai ia o le fia mo so fo la le ma le ma o inga lo ma ia mai o ke ku nga ku ia isi ka ma ku o le ma ko parisi o le kongas ka ma ro o le aso ka a ko i longa iwa spulu ko sanga ia o le a wai o nga le o mo le ma ro si king o mo o vi ai o ska ma ro o le konga ia o i lona suafa fa ya Savile William Savile William sanga ang ko fol pa mi o konga le ka ro o longa uso la le ko i mo ko le ia William Savile ia o le mako paris ia mang kuai fo ia i ka sanga ka ko ngai po ia le wa ia sanga ko
ko fi ki a ko nga mai la fo ilo fa ya wa mai de ko inga ko inga fa muele ko a to mer fa nga ke po ya o lo fa nga ia mo nga ku inga ku ka ko fon kal ngai po a ia mesi ia mo fa ma fa nga re ia ke o dual ma lulu o lo fa lo lava Salo malo lili. Pai mai tara tu spaia. Ile salamu se la fast for malfit. A mata mai le foi poto. E fa malo ina e ia e ua loto momomo. E fufusi e ia o la to manua. O lo o faitaulia e ia. Amen. Le au fai o fetu. Ua fai ngoina e ia o ila to ingoa umalava e sili lava lo tato wali e tele lona malosi ele matala ele fa matala talaina lona poto aleluia pai mai e lango i ova i wapuapua ngatia ai lafo ina e ia o e wa mioleanga ia to e fai mai la ia lea ki lo o uma lo fai lo pese ele me uma wa ya Yesu fai mai la ia o to pese atu ia Jehova ile vi inga ia o to fai pese nga i lota to watua ile ki tara amene ole le na ole atua ale se kita o ka se manga yo lo si fonga fa mai lo ofitia le langi yao fa mai olo o saunia le ua mole ele amen e fa tupu le mutia i maunga ole avatu ile manu vai fa lana me e ai fa apea fo i le tolo ai ale o river pe a tangi ya teia hallelujah ai fa mai la ai le sili e oi. Wa o ngā luenga mamana ale atua. O le taua lunga o ngā luenga ale atua. Father, amen. O le tatalo le suafa manu malo Yesu Keriso. Ua mātou langona ina. Amen. A o vava mamau ai malifana. Ia whapena ona vava mamau le tino. Ai vala ta lata i luma. O lana fio e ala i lau tatalo. Mātou whaalongo atu e te leo tu lafo ina la valifana u li tatalo. Ona ua e sila fia. O le atua e tali manao e tali tatalo. E whaafofonga le atua e tatou tatalo. O la nā fionga nā mai ele tatou nunga. O oio le tamai whaatua e te alofa i lau whanau. Le māfua anga. O lo e vala awai ina ia whapena na lawe ina mai ia le whanau. Ai le ngata ile o ainga uma. Le ngata fo ile ia a o le malo Samoa. Mai wha amai ese o lo whaalongo atu iai o lo tutupu mai. Suafa manu malo Yesu Keriso ia leo ina le ea. Leo ina whanua. Leo ina vai. Lātou te whao ngā ina. Pe tau mawha ia pe wha malu ai. Vi ia oilo mātou tamā. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Whaatupu ilo atali i le loto fia ma le whaatuatua atini. Atu ia ate oi o i lātou o malava ia na ia tā ua mai. Alleluia. Amene. Le atua ilona mana onga. A lea ua e whaafafonga mai e tama. A o ia tō laulawina o lātou suwafa uma. A eilo mātou taitonunga. O lo whaafafonga i fufo. I lau bala au mai. O le mea elelei ua e bala au mai. Ele o mātou e maua ele tali. A lea ua e sau. E tātou te ofa atasi i le atua. Amen. E whapena ana tali mai e wefe mai. Tōlua e wala watu i le atua. I le mea mana o ai. Whai mai. E whaafofonga. E le ngate na whaafofonga. Ai ngarua ina e le atua le mana onga. E wala au atu ai. So wafa manu malo Yesu Keriso. Lau whamalo longa ia te ila uata maa. Amen. Ave ese fo ile loto whaanoa noa ona o le leo iei o le o ato le whanau. I tu tono le a inga lo mato watua. Praise God. Whaamawhana whaamalo losi lo la soifua. Mai o latu mwai se o atu i le alofi o la vai. Le tua e tautalangia le mana.
o le loto fia o le vai la au au ngā lea. Amen. Amen. E whai ei vi inga, e whai ei pesenga. Alleluia. A wafo i o le atua e fia e lona vi inga. Praise the Lord. Amen. Ia lua te vivi ima whaafitai atu i le atua. Ai a apa ane, apa atu, a apa ifo, a au i ova. I mea o malava le atua o lo i eli whanau. Ai mai se foi, o mea o lo o alala mai hai i lato uma. Na ia tā ua mai. Alleluia. I lona mana onga. Vi ia o ele atua. Amen. Whaamanu ma whaanene ina lo suafa i ova. Ua matau tali tonu ina. O oio le atua tali manao. O oio le atua whaafonga tatalo. Alleluia. Ona oli aile o matau loto i lo whaamaoni. Amene. I ova le tupu oio tupu. Male a lii oio a lii. Ia maua lunga lava lo vi inga. E ala le suafa manu malo i suke riso. Whamanuia le aswhana. Oi, ia e mai se fo ile atua o iai. William Savele. Le aso soifua o William Savele. Iwa sifuru tausanga ia. O kani tausanga wa e fua ile atua. Praise God. Ai e fo ile tala e fai tangata e mātutua lafa e mai a e ugi aina mātutua. Ai fua mai pe lava. Amen. O le tatalo. Ia whapena na fua mai pe le malo siri fia le oli. Thank you, Father. Amen, ele atua. Amen, amen. Ile tama wa whapena ona. Whai alo na aso soifua. Whai runga ina lo na aso soifua. Amen. Ia, whapanuia fo ilana te talo lo whai a molana wo. Ioi. Alleluia. Lo mata watua. Alisu wafa manu male eskeri. So le atua. E tatalo ina le mana o lau whaunga tono le fale. Ave ese ima ese o mea lave. O le whanua foi, ia tutua i lau angelu mperuafi. Leo ina, ile suwafa manu malo iskeriso. Amen. Amen. Le au, malili. Amen. Alleluia. Kai kere mo karsanga moria mo maua ma le au ainga sa ku nga ku ngai po kusol ka ko fonga kalo. Le ai ase manguia o ia maua paura vala kalo. Alo pangia le koi sanga fa kumu lo ruau. Fatai la. La val se au mana nga ruenga o rua. Ki nga la val fenka i le maru ru ngai vai ka. A o le fa fikia mo lo ru. Nga ku de kungu. Onga la ko mga onga fia mo ni mulia. Taila vale a. Yo le fa fikai le mulia pia ki. La pa o le. Le ala pa ko ka ia. Kai file muinga so fo ma dola. Vi ia ma vi ia le. O le fa kai le ngai kai. Ai fa so foi. Fa so foi le amalili. Fa ka sanga. Alleluia. Pulitu. Fa so foi. Fa so foi. Fatalo faturi wala au le laina malo lava le ono sai. O ka fiu whakali. E se a mai loa lau. Se oli. Se whaatari mai tanata. O malingi o loi maka o fiu e vili whaafia le kalia mai tes. Ia le wotari atu. Koe vile se o koe le fongi, koe vile se ke le fongi. Ia le na o le tu poai le mea na oli. Le mate whaatoa pe o la mai te foni o nga. Ele na whaina. Na whaatope e talo mo tangata. Ia afo ia amata ia sau a le ia isi o lo ilungo le laina. Ia na whaasolo mai ia lea. Ai ta umai alo mana o soe o le ama te talo atu. Ia. O whapea o le anga e lua au ke le fongi e o vili lesi o le home line ma le mōpai. Whapea la ia. Alai kakangi na ba ia e ui lea. Le ka ki nga pele ma li o loi makama o whangongoa. Iu whakali. Pakai mo kalusanga la kwentora fwele sa kui ngā kule. Toru ba askalwai. La ua back to work. Yeah. Le sa e whare mai o i Australia. Ia le atua. La o whakelong ki ngā mangu i kalusanga ki ngā i Samoa. Ia. Ngā kui ngā kei a mānonga i ngoa. La o koe pānu ngā ruenga. Ia ave loa. Pa mai sa e whare mai a o mangu ia. Ia. Kai konga i kalusanga e mai se lava kaukulupu. Lord. Sa ua koi kalusanga e ki e sakakalo e fo le tinale ngā o e. Ia. Ai whastai lava mon kalia mai lo fiu whakali. Pamalia. Sau noa mai loa. O ki ngā Kalangoa mai. Ka u kwa mea mongi a. Kalangoa mai le kakalo. Kalangoa mai le kakalo. La fui whakatali mai si tēnā e whakatali.
Whakatai lava. Ia. E kakaro mai mo I ka le a fo. E la no ngā ki ngā o ki ngā fo ngā leo tua mārosi a. O ki fo I ka kule loko o mai e pe paku e pa moro se ora kule mai ato. Ale ai ke ngofo le al pale malulu fa fo e ai sa o e o vivela ko ko un pe akilo e kon ia ngala e fa pe o e sia e le wo ia ia ra ke kariko wa ka karsanga ia vi ia le tua lo si le lo fo le tua ma o ti fo fonga e pa mo kalo mai mo ia le la ta talo atu fa nga ia o si o fa na ia la ta talo atu ka ke le la wa ile salamo e sili ona e fia ia o le salamo e luas fulu male tolu a ea pe e fai ngofie pe ata ule luas fulu tolu ia ai mata utia lava le nei salamo fai mai o Yehova o lo leo ma moe o ia ele ai se mea o te mativa ai e ave au le mea ia le vau mua o te ta oto ai na te ta ia te au I tafatafa o vai e tafe le mu na te faafu isia mai lo uanganga na te ta ia te au iala o le ami o tonu ona o lona suafa. E ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava I se mea leanga. A wā o oe tamata te whaatasi mau. O laula au maloutu o to e wha amawhana whana iau. E te laulau mai mea le lau ai maa o iluma o e tamai atea. O e wha uina lo ulu le suau. O tauma sua la e moni. E muri mai atea ule anga le leima le alofa I asa uma o lo uola. O te nofo fo I le whale o Iova, I aso I te le lava. Tamā, e iai taimi e panga noa o le o langa tamā, o le nofo to atasi mātou te iloa, o taimi ua mātou tua mātou te tatalo tamā, wha a mā losi atu. Le mana o le neisa lamo a tā vita tamā, o le mātou o langa o le o langa, o le savalinga. O le savalinga, o le savalinga ele o se mea tu mau tamā. Ele tu mau foi la le vanu mātou te savavali ai tamā, mātou te talo lo file mu, fusi ai, wha ofu ai oli le nei a fiafi tamā. Unia oe, wana I loa lo le lei, wana I loa yaso watea, wana I loa lau tali de tele o tatalo, wana I loa lo matautia tamā. Ai mātou te tatalo mo taimi nei e te tau waile atua, ia langona le atua. Wha ai loa lau a fio ia te ia, I awala e ono e na te māsani ai tamā, a usu sana pese tamā, po o apo lo I mata le atu wae, pa I atu, pa I ane ia te ia, o pongi ia tamā, e le ngata ia oli au nisi uma o lo whaafofonga mai, I le taimi o le langona, o le nofo to atasi tamā, ia mātou mauti noa ma mātou iloa, e te tai to alua ina pea lava I mātou, se ia o le taimi tātou te wheiloa, ia I whamanuia se ana whanau, a fia ina I lo wala au mai, whaafetai mo le e kale siasi tūlai, o lo o atu I a ina e wa ai ia tamā, oka se matautia le atua. Ai tangi lava, a wai tangi lava, wa o le langona lea, I le tangata le aisesi o tala noa atu ia I le fale. Whamanuia se ana whanau, whamanuia taimi e wala au mai ia oli, au mai tala e whaafia ai mam, o a uma mea e ono fia ai mam, mātou te tatalo, ia furi la, ia e whaafia lo tautina. Whaafia ia, ia mauailo na malosi. Ma look forward I lesi a tau kō, le tistaimi e wala au atu ai tamā. O la mātou te talo lea mo orivi ia lau a fio tamā, I lona soifua. Ma le taimi ua iai nei le lona soifuanga. I le tuafa o ke riso. Amene ma amene. Amene. Oli. Whaamole a karsanga ma salom. Al kasi al mingu ke le whaamole. O le mea kongu ngalo e kea. O le afu la whaanga o vinga mai o ke alu eskaria. Ke le mga oai. Ke fia ngofo au e ingi pia. Ale ngā, vai ngā sa vali a kulava. Ngā sa vali a kulava le alofa o le ali isi au e ka le sia. Ia, whaile lei, te talo pia mo ta mai te sanga wala au mai. Ai langa. Talo ia fo I mai. Ia fo I mai a te oe. Ia. Langa o le tu. Le kumule laina. Oli manuia tele oe, langa le tu mo mai laina. Toi tala noa atili wai loa. Ia wale le whaaptai te lea. Tala sanga ma si kausonga leo shalom. Ia, seifua ia. Bless you. Ia, seifua. Aleluia. Ia whaatalo whatu tata wala aununga le laina. Malo le unsai. Io e whawhetai unsai. Malo lava, whaaptai lava. Moltaria mele wala hau. O milika. O milika. Ia. Ia lo usa foi le foi ai. Wa ele suinga wa maua. O milika. O milika, ia. Ai.
Ia, malo lava. Malo foi. Ia, ole nei lava sa fa mawhatianga mai le ule o tau au. Wa afei ma le whatu. Foi sa, ele whalemai foi nei vai aso, ale foi tau le vai aso. Ia lava e tasi. Na umia e pan alo lava. Ia lava e tasi mawhatianga nei ai. Ia patia foi nai o grandmama o auntie malato whalepana o motiana ia eli manai e ma. Mamatangi whabolemole whaatena i se au whanau pele mana i alato whanau ia pasi o atali i se o grandson se ana ainge Australia wana o ia o ese ati i mātou mai nei o grandpa to e lava o la o tangata mātou lo ainga o lulu mausoli lato ainga ia mausoli ia apia foi te ainga se o tolu na uso mon to whawhine malato ainga e masau e kalesia ma le paalo lava na ia uso pele pa amole mole lava si ia talo e se atia nei mawhatianga nei lava pa walu le ono tausanga Hallelujah. Walu lava Mai watinga ina e aso auto e nā te talo ia wa fia ea so auto whai mai ua mai e aso auto i nā a ami a tuia i toe i ina ole e kalesia i a lātou te talo. Aleluia. O lere ta ua mai lava i. O lo ta ua mai a i. Ole te talo. A ea. Ele sua whamanu malo Yesu Keriso le atua. E tu ina atuai. Ina ia whapena ana whamamana ina mātou te talo mātou te talo atuai mortina. Ia ili tali tonu. Io iai fo ile nganga le whaatutu e te whamalosia i a te ia. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. Iova, o te tautala ina le manalo upu. I speak life to her in the mighty name of Jesus from the top of her head down to the sole of her feet. Hallelujah lo mātou tama. O ala toto pona aivi o so onga le tino. O mea uma o lo o iai le mawhatianga pei ona ieta ua mai. Tamana ua e whaafonga ina. E tautalangia iai le pule ma le mana na e amaya ia i mātou e whaatonu e ngangalenga ese umanae o. O ese ma le tino. Tonu al fale uni lava o ame uma. Le atua o le malu le nangala o fio o le tino o le tangata. Vi ia o elo mātou matai wha mole. A batu ia le fia. A wa le loto fia o le baila au au ngālea. Le suafa manu malo Yesu Keriso e tautalangia le mana. O lau wha malo longa. E ulu watu lau upu ma le ola. Aleluia. A wa fo ile atua na e fetalai na e mana vatu o na a vea ile o tangata matangata ola. Wa wha le tonu le malos. E toi vala a watu ia toi. A wa te le matiba i se metas. Te le mativa le ola, te le mativa i whamanianga. E te le mativa foi. Ile oli male fia le atua. Wa olo fina ngalo lea. Ia ola fia, ia ola manuia lau whana. O mea e whalavilavi e. Le suafa iskariso o whatonu toto ese matu uartino na. Aleluia. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. E tatalo ina ia le nofa alo pe ona ia ta ua. Suafa manu malo Yesu Keriso e te hanga lele ia ilato umo o ani mana onga. Olo o mana o mia ele tamao le ainga. Mo le tau singo le ainga. Fe soa so ani la o fio. O oyo le atu o le tamao ainga le poto le atamai. Ma so se mea a lo fingal. I o matou fa atu i atu oi. Ona fai a lava lea mo i matou. O te talo fo i le atua. O ta maa matutua matina matutua o le ainga. Ainga o le tinama, ainga o le tama. Aleluia. O atu nuu uma o lo o iai. Vi ia oelo mātou matai. Anga le leifo i le ainga o le tama. Pei ona ia tala mai. Whawhitai tele lo mātou utua. Suafa manu malo iskeri se wha malo sia fo le tama mal whanau. A o whenga iai. Mare whe, ave a i atu o le tina. I tutono ainga sangase matoe au mai tutono lato whale. Tama e tatalo ina fo ile mana le wha malo longa i fo mai. Ia wha pena ona e wha ai lole poto malata mai i fo mai.
I le suafa manu malo Yesu Keriso e tonga piti ai ia ti ngā mawhaingata o loo whapena na mawhati ai lo a whine. Ai ale o mantatalo ai. Suafa manu malo Yesu Keriso le atua. Wa ia tā ua oma. A o lo a lofa Yesu Keriso. E ufi tai ai. O waile I malingi fuolo toto pa I Keriso. O awa fionga ua oma. Ua maea ona whai. Ua whai mo I mātou. So se tasi e fia inu. O so se tasi e mai. So se tasi e fia moa whamanianga. Bala a watu. It is done. Ua uma ona whai. Ole whetalainga lea Yesu Keriso. I nunga le nasa tauru. Na ia whetalai wa o ona lava. Wa o ona lava le tui. Ai whai mai. Lo tamai. Ia whai alo whinangaru. Ai le olo na loto. Ina ua uma. Whamailo Yesu. Ua maea. Ua whai le nei mo outou. I lo su wafa Yesu. Amene. Tai lava ya te olua na ia usi. Te lua alo whangia fo I malutalo le mai. E tatu Lika ia loto tele. Ia. Atou. Ka mai wha atonu e se mao. Ia. Ia ana pongi te le misi tele waya. Glory to God. Ia. Ia. Atonu lava e. E lo whangia te mawhalangi. Le lafo. Ta tonu iai, au ne toi whaapea a tonu. Whai ai, I believe. O te tali tonu. That's what I mean. I believe mostly. Oh, praise God. Praise God. Hallelujah. Ia. Malo lava, malo le ono sai. Malo le folau o le folaunga o le savalinga le tatou malanga nei I o e whawhetai lava. Ai lava ia te olua ia. Hallelujah. Ai lagi tai me te loto e fo ia tuai. Tai lava. Tuafa Yesu Keriso. Ia te olua. Ia tu malemana I lo fine. Ia. Soifua. Soifua Amerika. Ia. Soifua. Fatalo fatul val au le laina malo lava le ono sai. Ia na wo. Ia le uto yo so mai. Fatalo fatu ile wailunga le laina sauno mai. Malo soifua. Ia, tatu tau fa malo. Lauli ia. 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 Lauli. Malo lava ia le me masangira. Malo lava malo si. O mai lau kofa. Maka veo kukinga la le la wo mala malo si va kai. Ia vi ia le atua ia. Ia va kai ma kinga le au pu winkonge mar pangau. Upu Wellington. Ia soloso ma. Mar pangau mangel ia ko fa finge mauso. O au mau ngai. Ia sma ko ai nga poyo. Ska dia lo pa ilangi se uso. A miere kwa. Ia ka po ia sai nga malanga. Ia mako sunga ia manguia lava po. Whawhitai lava. O la auli. Ia le atua malo la auli. Iova o aulu mātou ta mā mātou te o atu I o luma. Ma si I atu lana lisi o lo watali. O lo watali ia la auli. Ia ua pei ua motu. Ole. Ai se uma ona utu ta talo lea. Ai sauno mai lea o ile laina. Talo fa ia la auli. Talo fa? Lai fa pe. Okay. Ia, whaama li atu. Ia inai whaale tonu lo ia ile leina. Ai ole I wala au mai se tasi. Ia la wha awa upele te talo mo la au ita mavi. Ia la wo fio. Whawhetairu nā nganga e manga whangawhai sio na a inga. Ia upu I Wellington e male a inga. Ia maso loso I mangele. Tua whawhine mauso. I maseo le a inga wa ia lau wala au ta maa. Mātou te tatalo ia fusia I la tau. I le mawhana whana o la wo fio le atu wai. O le unga leo I mātou uma, ai ele oli ai fo le fia le tuai, a wa o mafutanga I le mawhai o na ngalo tu watu, I la wafio whamanuia la auli, whamanuia le tapua inga o lona ainga, whamanuia ana tatalo le tuai, ia fusia I la tau, le tuai I lo walofa, whamawhana whana atu, pa iatu la wafio, ia te I la tau ta itasi, o lo a fia ina, a o le tatalo lea ia la atu, ia ke risalo mātou ali, amene ma amene. Amene. Patalo fatu wala au ile laina sauno mai. Talo falava lua sunga falikua. Kalameli le kerfo. Kalameli. Hello, kalameli. Ili aku fa mole mole la mga umia sikar sanga mur kamao le ainga ya ka pengi longa kali. Ai mai se fo ya kinga ya ai mai se. Kaseni. O se fa ngau.
Kasi- Wala ko whanga. Wai mai se o ngai ki ngā mākua le māko i kālesia. Ai mai se o si o wangange i a matangi o lo o maua fo i o i Sang, tu sangi. matangi. Ia ai mai se ia sao lo o maua fo i o i ma. I masiki ngā i a fipi. Ai mai se o le māko i kālesia. Malava wha mole lava i lo uwawa ma lo wha alo alo. Ia. Hallelujah. Ia. Malo tala meri la la talo atu sanga. Ili salamo e ono suma fitu fa upe fa. Letu wai, loa mātou wa tua lava oi. E te wha manuia mai lava ia i mātou. E mātou te talo matu i nātu ia te oi. E māta tauturu inga uma o le lalolangi ia te oi. E u le pule ma le mana. Aleluia. Ai fai maile Jeremia e se funga fitu fa upe suru i o vai. O le puna o le vaiola. Ia e wha a mālolo mai i a tau. O na mālolo ai lea o au. Ia e wha aola mai i a tau. O na ola ai lea o au. O wa o oi. O te vivii i ai. O le sulu lea ma le malama i o matawala. Aleluia. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Ka seni wa mātou whaalongolongo atu i le tō laulawina uma mai o i lātou na e au mai ai le tātou fonta talo. Ai mai se fo i o le ekalesia. Tamā ma le tina o le ngaluenga ia o tamā fo i matina mātutua. Ia au ai e tātou te o iai olo o i le atua upo le ola. O le ola nei ma le ola e le uma. Aleluia. Pe ona feta lai mai ai le afionga le atua. Iova o oe o le puna o le vaiola. O le vai e ola. Aleluia. E ala na ola le vai le ta ua mai. Ona o le atua soifua e ona le ola. E whapena ona a batu le whamanianga. Aleluia. E tali atu i mana onga o tangata. Whai mai. Ia e whaamālolo mai atau. Ona mālolo ailea o au. Pa ai oi. Mai, ia e wha malo, e elo tatanunga o estina wha atu atua. Ia, siana ai. E leo nia ma upu le tau tala atua. O le upu le fionga pa ia le atua. Jeremia na suma fitu wha upu se fulu ma le wha. Vai mai, ia e wha malo lo ia tau. Ona malo lo ai le o au. Ia e wha aola ma ia tau. Ona ola ai le o au. A wa o oi. O te vivi i ai. Praise God. Tasi la lea baila au ngā o le vi inga. Pai matala tu spaia. A tato vi o nā fio i fo leo le atua i le me iai le vi inga lan whanau. O hai lai toi whaasanga tau mai pe a whai e fio i fo le atua. I le me iai le vi inga lan whanau. Wa fio i fo le tupu sili. Aleluia. O lono winga, e mauaile file e mu, e mauaile fia, e mauaile oli. Praise God. Lo mata watua. Ia whaatupu ina lea nganga i tutonu. O le ekalesia. Le nganga whaive inga i le atua. Awa e whapenaiona e a fio ese. Mai lo nofo ali. A e a fio ifo. I le mea i ele vi inga alau whanau. Le atua lo mata utamapa i ai. O i lātou umama mawhitianga ese o amana onga o lumana o mia ai tutono le ekalesia. E i lai lo mātou langona le atua o se ekalesia fia i ate oi. Aleluia. E mafua le taulongolongo a tili mai o le tina. O le tina le lei tina poto. Tina taulongolongo. Aleluia. E ala le suwafa manu malo Yesu Keriso. Glory to God. Tama ea. Fatu pule fia i lona loto. Fatu putele ole tina e iloma tau i ate oi. Ole tatalo le atama. Ia. I le suwafa manu malo Yesu Keriso le atua mai lon tumwa i se atu le lofi ona mai. Pa iane pa iatu pa i po ia i o a au. O lo o iai wha amanianga e ala i suwafa Yesu. Amene. Amene talameli. Ia moli a kwar paskai kele la mai. Ia le atua talameli. Ia. Ngō karsanga mōlia. Aleluia.
Kalia fo o manga onga ngelo makua. Hallelujah. Nga nuenga fai fia. A Paolo awalo fo le li ipea. Tai lava. Ya kuilo ai. Tai lava. Ya mang fa kai kele lava. Ya mang Glory to God. Ya sai. Fa sai fua, kalamene sai fua. Tolu fitu ta silima iwa tolu le ia lava na ia no e vala au mai ai ai mafai ona fai fa nga ina le tatou taimi moni a tatou ta talo ia le atua o le au ta talo mo New Zealand asa wa le mita ile laina asanga ia le ta talo iova au lo matou ta mama tu te si atu New Zealand lo matou le atunu o matou wau mau ia ta o matou wau mau ai ta ma wa uma ona wa e feta lai ile apostolo ya Paulo o mea mātou tena nofo ai ia whaapea o na mātou te talo atu le tu ai whamanuia le mālo whamanuia fuafuanga o lo ia ita mā mātou te le a moina mea o lo lātou a moina o lo o amo i lātou le atua e iai o lātou au ainga e iai whae poiponga e iai le atua e iai o lātou mamalu ma mea whaapena ine a vea le polo kiki le atua e ta talo le atua whamanuia ia maua le soifua malolo ina le lei a wā atono ina e maua le mautonu le lei le atua e whai ai fuafuanga le atua so ala upule ai ma tā upu e le whai ngofie o lo ofea ngai le atua e ma New Zealand nei ua tele nai wha le tonu o le mātou si o manga te lele tamale ia le tau ia le tau ngata fai ngata le tala le tupe ma le tau mea o ilunga ta ma ai mātou te tali tonu ma mātou te talo pea le atua a tonu o ina fo e mawhai ai o na mātou loa whaatoa soa na ai mea ia i o mātou lima i taimi o fita e ai le alofa ane e ai fo i le alofa atu ta ma whawhetai mo mea o loa mātou maua mo pensione mo tangata mātutua benefiti mo e o lo fia maua a latou fia maua le soifua malolo ina ma mea no fuaita ma e o lo sa iringa luenga talo fai mātou te tatalo a inga whainga tāle mea o lo o iai le nei taimi ta mā mātou te tatalo ia o atu iai le fesoasoani e ala a le o le community e ka le sia ia ai maise lava i to tonu lava o mātou a inga le atua ia mātou loa le o lo fia maua la o fio lo fia maua se fesoasoani ta mā mātou te tatalo le atua i le whainga tā o ala ma mea tutupu mai whanau maliliu tina maliliu ta mātou te tatalo le atua e i le suafa o ke riso i le tangata le atua i tūla fono ma mea uma ona tu ufaua le malo le atua e iei le taimi e sasi ai le isi ai mātou te talo whaamawhana atu i o mātou tangata wa avea i le ala le atua e ia iai lo file mu le atua ia iai se taimi e mautonu ai le atua ma avatu le whaamangalo i mea o lo tutupu mai. Ta talo ia mātou communities ma e o mātou watunu sa moa uma po le Pasifika o lo tula i mai le atuai i le fesoaso ani i o mātou community o ngā luenga o le avenga o tina si i nai tangata mātutua le atuai. Vi ia la wafio le atuai. Mea o lo o whai ai fuafuanga le atuai. I think it's the sanga i community uma mātou te tatalo whaamanuia whaafetai i ro lātou tautua le atuai o te talitonu e le tele ni totongi o avea iai a o le alofa le atuai ma le manatu i atunu whaamanuia le atuai whaalau tele la wafio le atuai may you meet their own needs tama a o manao i lātou e alolo fatu mo isi le atuai o le asaulo tatalo le malulu tama o kase malulu o mātou iai o mātou langona whaamole mole whaamanuia i a inga le atua mātou tatalo i le mautonu asanga i le mautonu i whaamawhana o mātou a inga le atuai e mo i e taungatā a ia e taungatā le pidi ai whaingofie lava tama o na mātou iloa e tatau o na mawhana ai maise nai o mātou tangata mātutua le atuai mātou te tatalo atuai te talo i a inga i uti le whaasoa le atuai i whanau ma mea olo o iai le nei taimi a onga malutia whanau i a onga tama i le o atu ma le o mai whaafetai whai a onga whaafetai mo le ngā luenga tele o lātou whaia ia o le a o te talo mō whale mai o na tu atu le ia sanga i o auro mātou tama mātou te iloa o lo o tele lava le atuai e o lo o i tutonu o maota ngase whaatali ia tonga fitinga po tonga
te tuai o ka ni lisi o lo ia ia o e o mau atu ma tu te talo ia e pa ia tu ia e pa ia ne le tuai o e o leva na faatali le tuai ia ila o fio tai mo fo mai yo e mo i wa uti le tuai ia fea le whainga ina ia tofu lava le tangata ina ia o tonu i lunga o lisi pe o mātou mana onga na ia vaai i lisi ma e na mua ta mā ia ai le pule mātou ta mā e pule lava e o lo whaia e whamanuia la tau ngā luenga ua i loa lava le whainga tā o mātou maota ngase ona ua sa vali le tele o mātou tangata whainga nuenga ona o manuia o lo o maua isi atunu ia e whamanuia le pule o lo o iai mo le nei vai taimi ma e o lo o lātou tau mawhaia ngā luenga i le suafa o ke riso amene ma amene amene le atua ia o le a o tau mawhaia whaise te talo mo le loto le mautonu aleluia ia aere ngata fo i lea ia ua tele mea e mawhatia ai. I mawhatianga ese. Aleluia. Ai, whai maila le tala tuspa ia. O a unei o le leo maa moe le lei. Wa o iloa a u maa moe. Wa iloa fo ia e a u maa moe. Pei ona sila fia o a u ele tama. Ma o iloa le tama. Whai mai o te tu ina atu fo ilo uola. E su ia i maa moe. Me ta utia le alofa wa fa ai loa mai e Yesu Keriso. Aleluia. Fa me Yesu o au o le leo mamoe. Fa me Yesu ina atu e le leo mamoe lona ola. E su ia i ana mamoe. E se la le alofa. O se alofa e mawalunga o se alofa foi e loloto. Le ala e whai mai, e ta tau ona outa i ta i mai ia te i lātou foi. Ia whaalongo foi i lātou i loo leo. Sua wha manu malo iskariso ia e tu ina atu ai. Ina ia whapena ona iei foi se ngā mātāla. E lena al tatalo. Ai whapena ona tango atu i la wafionga pa ia. O loo iei au feta lainga mamana taratala no iai. Ai se i pa ifo le mana. O le nganga pa ia, se i mafuta ina matu e wha ama lama atu, le alofa, mawalunga, loloto, ma le lautele o le atua i le soifua, e tali tonu ina to a tele tangata loto momo. E le na o le oti ua mawhatia ai, a ua mawhatia i mawhatianga SS, o iei fo leo langa le tūlanga le mativa. Aleluia, ia aitu ina atu, ina ia sa ili atu ia te oi. Wai le se mea mativa ele tangata e matau i Aiova. Aleluia. Wa fo i ole tata watua, ole atua o ia ole tamau a inga le poto. Ma mea o malava. O mana whaia o maia. E la ua fio le atua mea ia ona e tu umaile ia i matou. E pole ai, paule mea te mana oi. Olo matou a batu le ole bi inga. Ia te oi. A wale atua. E te le tu lafo ina lava i mātou. Yesu Keriso e le di o le manu malo, le di o le ola le leo mā moe le leiki. Wa matau tali tonu ina ele o se tasi o feta lai, o lea wa e feta lai mai Yesu. Aleluia, ile neifo i vaenga o le pō. Aleluia, mo o tangata. E o loto mā fatia. Fale pui, fale mai, rest home. Aleluia, lea tua so se no fuanga o mawhatia se tasi lea tua ma le mautonu. Aleluia, a whaifo i inisi wa angale ngaina ainga ua male pelepe lea tua to e whaatasia e la ua fiolo mātou tama a apa ifo a au whaola. Angale lea i lea i le vava a ifo anai whanau to tonu o nei a inga lea tua le suwafa manu malo iskeriso. O wa e whai e mātua ai mawhatia ai le whanau. I le suwafa manu malo i eskeriso lo mātua tua pa i ai. Aleluia. Ta mā ea. Ia whaawau ina le mana. Le atua o la ua fioa mātua te talo i to tonu o le ne ala leo. Le atua wa e saunia ma whaonga ina mātua te o mai e mātua te talo atu ia te oi. Ona o whaamanianga mo e o loo mana o mia. Le atua ia le manuia mai a te oi, ona o mawhatianga ese. Lo mātou ta māpa ia e,
o oe o le ala upu moni a ma le ola. Ameni. Mātou te fia ai. Ele oni upu pepelo le mātou te ala. Ino pala a wati ate oe o le ala. Ameni. O le ala e manuia ai. Ala upu moni o lau upu e whapenau na lapata ina i mātou. Ala upu moni ma le ola. O lea foi. E maua e o tangata. Le ola. O le ola nei. Ma le ola e le uma. Vi ia o Yehova. Vi ia o Yesu Keriso. Vi ia o e le angangapa ia. O le tatalo lea. Thank you, Lord. Pavta Yesu. Amen. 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 Sao? Ia. Ia. O le a o tatalo. Se tatou tatalo e whaai. Ue malo sanga. Nene. Malo moina wala au mai. O le a tatalo. I le tatalo. Le tatalo le ali. Io mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. E ma malu oe, e pa ia oe ta ma. Ia o mai lo malo. Le atua, ia o mai lo malo, le malo le fi le mu. Le malo le anga le le. Le malo le ami o tonu. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo ta ma. Ia whaia lo fina ngalo i o mātou o langa. So se mātou seise, se ainga ta ma. So se Samoa, New Zealand nei le atua, ia whaia lo fina ngalo le atua. Lo fina ngalo e tonu. Lo fina ngalo ia manuia. Lo fina ngalo ia malo lo ina. Lo fina ngalo ia lo faatu. Lo fina ngalo e manatua. E manatua isi le atua e. Lo fina ngalo e ava. Lo fina ngalo le atua. Lo to pulea i ngalo e ngalo. O mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo. Ia whaia lo fina ngalo ta ma. Ia e fo i mai ate i mātou le atua. A mātou mea te tau wai mo le mea, e te tau wai mo le ato ta ma. O lawa fio, e te au mai alo mātou. Mātou te tatalo, te au mai ale malosi. E te au mai ale le sosia mātou te mana o iai. E te au mai ala tonu mātou te sava vali ai. E te au mai manatu tonu mātou te mawhau wai. E te au mai ale alofa le atua. E ti wai le atua e. Our daily, yo o mai, ye whai alo whanangalo, yo o mai lo malo. E whaamangalo atu, whaamangalo atu le atua. Ia iai le whaamangalo, le loto whaamangalo ia te i mātou umata mā. Io e so se a inga, ma unei e tau tala tu lou, ma isi le atua e. O ai lava o iai ni lisi o e te tau na whaamangalo. Ia, a mataloa una whaamangalo ta mā. A wale atua e, tuta ia pēa, ma tuta ia pēa. Ma tuta ia pēa ai pēa lo mātou. Tali tonu ma lo mātou whaatua le atua. Whaamangalo atu io. Ie o angale pe o mātou whaamangalo atu ia te i lātou le atu ai. O la wea lisi. Ia yo whaamangalo atu ia o mai lo malo, ia whai alo fina ngalo le atu ai. Ia pei o na whai le langi. Le atu ai. Ia mea ai te tau ma le aso. Ia pei o i mātou fo. O ia e whaamangalo atu ia angale anga mai. Woman tau. Pei o na mātou whaamangalo ia. Ie wangale anga mai ia te i mātou. Aua foi le teita ina. Aua le teita ina i mātou. I whaosonga ta mā i oi mea umai wa ai ai. Le wa ai ngā le mata le atu wai. Le whaalongo le talinga. O le TV. Whaapea nā fo i le telefoni. Ia lavea i mātou. Ai le leanga ta mā lavea i mai. Lo lofa tu noa e lavea i mai mātou. A wae o, le mālo ma le mana tama. A toa ma le vi inga e whaava vau lava tama mo oe lava tama. I le suafa o Keriso. Amene ma amene. Amen. Thank you, Lord. Samoa ia whaamalo lava, whaamalo le ono sa ia. O la tātou polo kalame e te tatalo mai mātou te tatalo atu vi ia la wafia. O tātou o mai isi ui o la tātou polo kalame whaafetai. Whaafetai e na wala au mai whaafetai tāpua inga. Ia ele o mātou. Ele o mātou au le atua lava e to atasi na wala au ina mo le nei polo kalame. Whaafalo, whaafetai. Ia o salo me mito moele nei. Aleluia ma via le atua ia moli atu fo il fafta i le atua ona le tapua inga. Ale kalesia Emmanuelu sa tatalo ai ana po mo le tatou maftanga linia so ro fa yenel fontanga ia ai ia ile atua pa mangalo mai se fale tono le lo matua ia o tarusanga se yuli poletiu atua to fa ia so i po Samoa.
Adonai, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Yahweh, Shaddai, hallelujah. Yahweh, Yahweh, hallelujah. Yahweh, Lord Elion, hallelujah. Elohi Israel, Never
Ngai pese nga whale nganga o le nei fo I vaenga o le fiafiua tawalunga tua I le tātou porkalame me seo le tautua nei tina. Ia pei one I le la porkalame ia o le tatalo mo oe po le pray for you. A fiafia so wharaile o vai aso te tasi. Na porkalame pei o na tautua tua nei tina. E ui I le manulu ua wa iei tātou. Ia ele mwhaiona tu ua le la aunanga ma le lava la awina. Ia ma le ala lofa tele mo tātou a meisi tātou lo whianga I mai o le tino. Ia pe ona iei le niwa I temi wa le mea moni lava ia. A e mai, pe e te ngase ngase. Le sisi o mātou I la ngona o tinga. Io. E na o oe e te whetai ia I mauti ngā nei na nei tae au le si aso. Ia ila le si keimi ke whaalonga ko ipi wa e kiv apu I lele ono o le tū ngā o lo ngase ngase. E ke aru fo ila I le fo mai. Ia ma whailoa me le fo mai, ave le whala aulea, ave le whala aulea, whailo uka o konga I lea vai aso lea, ia ilo I sea. Mo kako ola maso I fua le ngewa I kemi pe ua pule mo meo whala ia kako sole. Ta koe foi. A o la aso, sole. Ke ilo le mea nga piko I sili nga whaia I le kua wa venga ia kako I aso. I mo le lau ki. Nā vai kemi ke vai ola le lau ki rumo lo fale au kafa lo fale, kua lo fale o lo fangua. So se mea o lo e ola I le lau ki. Ai so I ku ai ngā mai. Nga apangea le lo makua kaka mai le lau ki. Kongi kongo le apa vai, lomi lo uru, lomi lo kua ua. A wha peke oi lo pākua, ioi. E pole ale la po ai whiwheo le, ia la ke oi le ki ngā lo pākua, la ke wakule, ola se ka ngaka wha pea le la po ale so ria lo pākua, Ngai wha pea la oi la ua pā lo pākua, la ua saor po ngā iwi lo pākua, le iwi kua lo pākua, le lo mkua ngau le lea le kua. Ioi, o kua le au ngā lo po ngā iwi. Mo ku wor ka ngaka le foforo paku. Al mea ngā sa ka kofeola I lava I kemi mo le lau ki. Ia o vai wha le natura fo I e pe o ngā. E mawai kua I ka kofangua. Mea ngā sa wha manguia I ele tua I e tātou I lava I teimi. E malolo ai ka kou mai. Ia fi kaifola oi. A wha pengi ke ka alo laka pi. Ia wala asu. Ke lang ka kola veve I laka pi fo I e whailu mo fale. Whaidungo makawhanga. Ngau lele lo vai le se kupele ai ngai mauai. Sole. O lai ke oi ki ngā lo vai. E la kules ka ngaka ku e so soli lo vai. Sole. Makau ki a fui koe ngā fofo. E ui a lai lo ki ngā inga I lo vai. A lai so soli e lesi ka ngaka e wha se lau 5 kalamal mamafa. Ngā e oi a nei lo vai ngā. Ai pe kasi ai le lua so va ko koe anu la ko. Ale vai kemi le ngibo ye ka ko sol. Ole makau kia. So se ku ai ngase ma so se ku ai ngā mai wa a fia I ka ko. E fo lo fa ngor ke lo mai wo I ngi vai kemi. Kai lo ia oi. A wa ye mo ko I fo lo fa ngor ke lo mai wo I aso ia. Ki ngā le u. Ole ngau ngā kua. Ole mapeva ole vai. Ia ore ngingi vole u. Ia mo isi koe ngā mea ki ngā mangawa. O ngā malo sil so ai. Ia ma isi lava koe ngase pe o ngā iei kako. O mea la ngai fofo I kako ia so I kako kau la sea. Whafkai fo ngai kako ka la sea I lava I kemi sa. Mau aile malo sil tino. Ia o ngai vai kemi sole. Kau kir kulanga wo I kako ke lo ngase ke le fuala au aso foi ia ngale lua fuala au ngolua ngai kai fuala au la poko pai markama foi le mumu le siku ai luli le siku re kau kako fuala au kui ai ko ia lula le kemingi a mai fo mai lo kala vai so le langi fuala au ia ese umana fuala au mala ko nga na family fo mai ingu le ongo ngei ingu le ongo le woli ingu le ongo le fiafi e moe ilo ia nga umanga ingo fala unga e ongo ia
ke i folesi kai au sa mingoilo vai anga vale ke i folesi kai au ole mingoilo vai anga vale makua I malo fa solo a ko fainga fuala au e ore ska kai vala au ale ko ile soifua ma le ola o le malo losio fuala au malo losio tui ya aka ko fa kai le ko le mo ia avano na itinai so soani le talo mo tatou ina ia tatou mo le ola ma le malosi o me ai foi le tatou te whaongaina le neva I temi. Ia, wa iloa e oe ia fika lau tau sami, ia iaini nai fuala au aina ina ia pāleni lau tau mafa. Ia, ina ia maua pele soifua maloloina. Ia I anei, ia singa fuala au aina manaia. Ioe. Ia, pe singa ipuki ia fo ia ma singa fasi fai. Ia, kipi le miti le sikaimi. So ia solo le manga ngai o mo pe anga ia la nga mo sa I ka ko la vai kemi per kemi ringi o ki ko kusole la nga mo ma la nga pu al mele o ka le ro po angi me wala po I fa pe ngi mo so Paftai na itina mo le la tau tua fai pe mo tatou anga le leile tua fo I le malosi na itina ma fa fonga le lei fa awawa I pea le lātou tua, mai se le wha marolonga le tua ia te la ua mo le tātou porkalabes. 4 minute dance for. Male penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa bali bali le pasina se Yesu solo ia samo no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole ni na o masia ukele Ele mafai hama ona ngalo le tafe mali o mai singano Olo ono ai tine matama yung alona awala lao papa Le pasina se Yesu solo Iasamo alo uatulu Se ifai mafia fiyama Yeah
pea ona lawi loa I le lalo langi atoa Walai ona toa tele le au mai moa Ia Samoa Le masina se I susulu Ia Samoa lo uaturu Se I vai mafia fianga Ie banga atele matama Olo o sisiba hai mapepese Matata la tokulele A umae pane ilano ole niu Na o umasia upele A umae pane ilano ole niu Na o umasia upele Ole tanto por kalambele nai le nevanga la fiafi ale tua le foa ia pa manuia atu malolongo le ne fiafi tira sa ene mai lungo le tanto YouTube channel fa tele fatta si mai le lua ave santo pola alo fatu fa tele fatta si mai manuia malolongo le nei po le ngata fo ilea afe maleta se misi ia le mafuta mai maten alo fatu afe maleta fa se misi fa tele fatta si mai Manuia foi le nei fiafia papali sina limsa leo papali alo fatu mo fa taile fata simai Vespera Lee ma lor se fu manuia le nei poio se fo le matua le ngata foi le miti a work le ma mali tanto por klambe lungo le tanto YouTube channel alo fatele mo to fa taile fata simai Sulia Pacman ya le ngata foi le ya o lanto umalava pe ona mau mali tanto tua ma le por klambe ia ile nei fo ia fiafi fa mangalo se fa matalanga ia to ne fa le tua fa mangalo mai le to auna ile nei fo vanga ole a fiafi ia manuia malo longa le nei po manuia fo ia fufuanga le fai unga le nei va yaso fela tanto le songa fua ile lo fa malanga le leo le tua sausi fanua se fa so fo ia